muno a president afika kaye ku chipatala kumeneko agwirako ntchito ndithu zingapo ku chipatalako asanafike kuno kumeneneyo ndi kulankhulira pakadali pano ndi anzathu aja akakhala kuti afika pamodzi ndi a president anzathu amenewa ali limodzi ndithu ndi a president Emmanuel Twala komanso kumeneko kuli mtolankhani wathu Austin Kachipeya akakhala kuti akufika kumeneko ku Domasi ndiye kuti tiyapatsiranso kumeneko kuti iwowo apitirize ndi kuti kodi kumeneko kuchitika zotani kuti ationetse komanso kuti imveseretsa zimene zikhazi kuchitika kumeneko kumene a president akhala kugwira ntchito zingapo akazachoka kumeneko pamene abwere malo ano amene ndi kuyankhulira padakali pano pa college imeneyi yophunzitsa aphunzitsi osiyanasiyana m'Malawi muno ndi mtolankhani wathu kuno amene ndi mese zamawa amene ndinali limodzi nene kuti mkatimu padakali pano chifukwa chakuti pamalo pano pamene pamangidwa ndithu malo ochitisa kaso kwambiri mzanga mese atifotokozera koma nene kuti pali holo mmene muchitikire mwambo umenewu ndipo chimene chichitike nchokuti a president a dziko lino akafika malo ano pazachitika ndithu zinthu zingapo zinthu zimenezi ndi monga kumfotokozera azafika pamalo pena pamene akuonza kuseriku pamene ayikapo amati tinene kuti tent imene amanga ndithu kuti afika amenepo apangirepo briefing kapena kuwafotokozera zambiri zokhudza malo ano ndipo akatero azadula liboni kuonesa kuti iyayi atsegulira malo ano ndipo kenaka a president azayendera malo amenewa azayendera library azayendera malaboratory kenaka pamene azasaine buku la alendo kuno ndipo kenaka adzalowa mmene mu multipurpose hall zithunzi zimene mukuonerazo ndi zili mmene ndithu mu multipurpose hall mmene a president akhale akulowa akatha kusaina buku komanso kuyendera malo ano ndipo kenaka akafika mkati mmenemu ndiye kuti mmenemu muli Malawi Police brass band ndi mmene izayimbe nyimbo imene ndi fanfare kusonyeza kuti a president afika malo ano kenaka kuzakhala national anthem kenaka tizamva zolankhula zosiyanasiyana a president asadayankhule zimenezi ndi zimene zichitike ndithu kuno kumene tili pakadali pano mkatimu muli anthu osiyanasiyana amene asonkhana kale tikuona ndithu anthu ochokera madera osiyanasiyana anthu ali mu multipurpose hall imeneyi mmene ndithu akudikirira kuti a president akagwira ntchito zosiyanasiyana kwinako afike malo ano pazachitike mwambo ofunika kwambiri mwambo umenewu mkatimu akongoletsamo kwambiri ndi malo mukuoneka muli bwino kwambiri mkatimu chifukwa chakuti aliyense ndi wachimwemwe kuno kuti ayi tsiku la lero a president a dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ali pano kuti adzagwira ntchito zaboma kuphatikizapo kutsegulira malo amenewa ndili mtolankhani wathu kuno mese zamawa amene ndikufuna kuti angotifotokozera mese fotokoza mongodumpha chabe zimene a president achite kuno tangofotokoza mwina mofotokoza bwinobwino a president akafika malo ano pezi chitike komanso kufunikira kwenikweni kwa ulendo umenewu mese zoonadi kunoko mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akafika azayamba ndi kuyendera zipinda zamakono zimene ndithu zamangidwa ndi boma la Japan kudzera mu bungwe lichamati JICA iwowa ayendera zipinda zimene zamangidwa mwamakono kwa basi imene ndi library komanso laboratory zimene azimanga amenewa komanso kumene akadule liboni kusonyeza kulandira chitukukochi kuchokera ku boma la Japan akachoka pamene pa mtsogoleri wa dziko linoyo akhale akuzalowa mu holomu ndipo mwazina ndikuzaperekanso chitukuko chimenechi cha sukulu ya ukachenjede yophunzitsa aphunzitsi imene yanali kuli college imene ili kulilongwe koma handing over ceremony ndi imene ichitikire kuno mwina kungobwerera kumbuyo pang'ono kuti boma limene la Japan kudzera mu bungwe la JICA lakhala likuthandiza dziko lino pa nkhani za maphunziro komanso makamaka kuthandizira kuno ku Domasi college mwazina nkuti ntchito yomanga zipinda zimenezi monga ndanenera kale kuti athandiza ndi amenewa a Japan tinaonanso mchaka cha 2006 chimene boma la Japan
kudzera kujaika anamanganso skulu ya sekondari yachitsanzo imene amayitchwa kuti Domasi Demonstration Secondary School. Taonanso ndithu bungwe lili kuthandiza mchaka cha 2006 ndi ma hostel uyo momwe maka imeneyi imene mumagona azimayi kamene titatsikana imeneyi ndi mabedi 120 pa college pano, imene yathandiziranso kwambiri kuti ophunzira pano asamasowe malo abwino okhala. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino alandira kuchokera ku boma la Japan zipinda zatsopanozi, komanso maka kuyamikira chifukwa cha ntchito yabwino yomwe boma la Japan lakhala likuchita pa nkhani za maphunziro. Ndiye pamenepa pali maofesi aphunzitsi, zipinda maka zokwana 24, komanso zogona atsikana ziyatanena zija. Komanso pano pali chipinda chowerengera library imeneyi ndi yayikulu kwa basi yoti ophunzira 500 azikhala mmene atha kulowamo kamodzi makawerenga. Pamodzi ndithu 500 makawerenga, komanso ndiyoti ili ndi capacity yokhala ndi mabuku 40,000. Ndiye ndithu ndi chipinda ndithu chamakano chothandizira kuti sukulu isavute, komanso mabukuwa alimonso makompyuta zoti anthu kuchita maphunziro a online zizitheka mosavuta chifukwa cha upangiri umene ndithu ulipo padakali pano. Chabwino mese upitirizanso pende zoti sunamalize mwina ndingowafotokozera amene akuonera komanso kumvera MBC pakadali pano kuti tili kuno ku Domasi College kumene amaphunzitsa ndithu ophunzira makamaka oti akakhale aphunzitsi akapita masukulu osiyanasiyana a mdziko muno, kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale akufika ndithu akatha kuyendera ntchito zina zingapo zimenenso wasada kuti agwire pakadali pano asanafike malo ano. Ndipo padakali pano mwambo onse ochitikira mu holo imene ili pano pa Domasi College, imene College of Education mwati zimaliza choncho, Domasi College of Education, pamene mkatimu muli zosiyanasiyana. Tinene kuti pakhala zolankhula nafotokozapo amene apemphere ndi Reverend McDonald Kadawati, Moderator Emeritus wa CCAP Blantyre Synod, ndipo akatapemphera iwowo pazakhala ndithu nyimbo imene ayimbe ndi Adomasi komanso nalikule Colleges of Education Joint Choir. Kenaka azayankhula ndi Dr. Archangel Ntipe Yambeni amene ndi Principal wa Domasi College of Education. Tisanamve kuyankhula kwa His Excellency Mr. Youchi Oya amene ndi kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi. Kenaka kuzakhala zina ndi zina, tisanamve mawu kuchokera kwa olemekezeka amayi Madaliso Kambawu Wawirima MP amene ndi nduna ya zamaphunziro mdziko muno, amene azazutse mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti ayankhule. Zimenezo ndi zimene zikhale zikuchitika. Iwowa akhala kuti afika kuno president dziko lino. Padakali pano Malawi Police Brass Band ili konkuno nayonso ikuyimba. Taonanso kwaya imeneyi ili konkuno, kwaya ya nalikule, komanso kuli anthu osiyanasiyana onsewo akuluakulu osiyanasiyana ali kuno. Padakali pano ndimafuna kuti ndicheze ndi Dr. Archangel Ntipe Yambeni amene ndi Principal wa Domasi College of Education. Madzuka bwanji atsogoleri tsiku la lero? Ine nadzuka bwino kwambiri kaya zathu. Ndadzuka mmene nakudzuka bwino basi. Kwambiri ani odzukanso ndi chimwemwe kuti zatheka basi. Kuti finally zatheka. Finally linatamanga zinthu zakuti lero tsiku lokwangula zonse. Ndikuzowa kuti simagona kuti sauti mezi zitheke. Mudziwa inu pamalo pamene pabwera mtsogoleri wa dziko sizamasewera ayayi. Mmayenera kutamanga ndithu zonse zikhale mchimake. Ndiye tinayesetsa ndithu mwathandizo anthu osiyanasiyana, ma stakeholders osiyanasiyana, ndi pamene muona kuti chinthu chafika mmene chafikapo. Mukumva bwanji tsopano kuti lero president akutsegulira malo amenewa, tukamba za library, tukamba za laboratory, malo ano mukumva bwanji inu ngati wamkulu wa malo ano? Ine ngati wamkulu wa malo ano ndikuva bwino kwambiri chifukwa chionena kuti mmene mwachionera chitukuko chachikulu kwambiri. Ndife ngati college sitinganangoyamba umachigwiritsa ntchito munthu wamkulu asanatitsegulire.
kubwera kwa bwana amene wawa kungopanga rubber stamp kusimikiza unena kuti commitment yawo kumaphunziro especially mu higher education. Mudziwa president tatu ndi munthu wotangwanika kwambiri kutipatsa mpata lero kudzaponda mphondero pa domasi pano. Ife tuyamikira kwambiri ife nawo atipatsa mphamvu kuti ma infrastructures iwa alandira choka m'manja mwa Germany abwera m'manja mwa Malawi ndi kuti ifeyo tizigwiritsa ntchito ndi mtima wonse kuti katundu itsopano ali m'manja mwathu. Katundu ameneyu akuthandizani bwanji pano pa skulu ine yosula aphunzitsi kuti akaphunzitse akatuluka akuti atithandiza m'magawo ambiri. Choyambirira nchonena kuti nambala yathu yaziphunzitsa amene timaphunzitsa yachuluka tikamalemba aja timanena kuti enrollment pa chizungu yachuluka kwambiri. Chaka chino yakwera ni 26%. Komanso kutsogoza pamene popo ifeyo tili ndi library imene ndi yamakono yatsopano itithandizira kuti maphunziro athu azikhala pamwamba chifukwa resources iso mmene tili nawo menewo ndi amakono zina nza online. Komanso tili ndi malabu olotala amene timathandizira kuphunzira aziphunzitsa science kuti akhale ndi maluso osiyanasiyana mu dzikoli likukamba za gender 2063 likukamba zofuna anthu pa chizungu kuti human capital development. Ndi ifeyo ndi chitukuko chimene chitithandiza kuti tizisola aphunzitsa ambiri a science azilankhulo komanso azikhalidwe kuti akapita ku dziko kathandizire dziko la Malawi kuwanitsa masomphenya ake. Mwafotokoza mfundo ina imene yandipasa chidwi mwanena kuti aphunzitsi amene abwera malo ano kuzaphunzira ntchito imene ya uphunzitsi chaka chino yaonjezeka ndi 26%. Sonza kuti pa 100 paliponse mwonjezerapo anthu 26. Yes. Zimene zizi kuonjezera aphunzitsi amene akhala kulembedwa m'mbuyomo kuzafika pa 26% ndikufunikira bwanji tikamankhani olimbikitsa maphunziro mdziko muno. Nkhani imene ito bwana ndiyofunikira kwambiri. Mukudziwa inonena kuti boma lilikalikiliki ngakhale kutsakulira mukumanga masekondary school atsopano. Masekondary amene mujamo tikufuna mukhala aphunzitsi oti ali qualified ali nzowayenereza magwira ntchito amene mujamo. Ndi pamene veado masitamba kuonjezera aziphunzitsi nambala ya aziphunzitsi amene akugwira ntchito pano amene aziphunzira pano rando zone kuthandizira boma kuti chaka chilichonse chikamata lizituza aphunzitsi okwanira kuti akakhale m'masukulu muja komanso litithandizira kuchepetsa vuto limene limanena nalo kuti ndaphunzitsi ochepa m'masukulu. Ifuna kuti chaka chilichonse lizitutsa aziphunzitsi ambiri ngumathandizira boma kusolva vuto limeneli. Kubwera kwa library, kubwera kwa laboratory tafotokozani munakumana ndi zotani kuti mwina mnalibe malonga amenewa amakono. Ino library yathu muchoti mudziwe nchonero ifeyo tinalowa pamalo ogwiritsa ntchito malo amene anali ngati teacher training college ngati TTC yophunzitsa primary. Ndi library yathu inali kuchita suti imene ija komanso muidziwe kunena kuti library anaitsegulira komanso mudzionena kuti skuluyi anaitsegula 1986. Ndi library yo inalinso ya nthawi ile mwina ilisi ya masiku ano itukhalanso yayikulu chifukwa chonena kuti zinthu zonse mmene zilili. Ndi ife kubwera kwa library kwatithandizira kuti famu library mpaka kamodzi mumatengana 500 pamene kale inali zosafuta kwambiri. Mwaoneka monse sangala kwambiri ndathokoza kwambiri. Chabwino yake ndikufuniso ndicheze bwino. Chabwino. Ndathokoza kwambiri. Ziko inogwirani ntchito. Ziko kwambiri. Ndithu amene wandithu ndi mkulu wa malowano Domas College of Education iwo ndi Dr. Akenje Mtipe Yambeni. Nthawi ndicheze ndi mmodzi wawo amene ali aphunzitsi pano. Mapanda akali pano ndikufuna kuti ndimpasire Emmanuel Twala. Iyeyo akundiuza apa kuti kenako ali konso khangati kumene ukoza pyanso ndakuvuzani kuti akhala a president akhala kuti akufika kumene kumbali ina kumene kuli chipatala. Emmanuel Twala akhala kutenga kumeneko ndeti mpasire Emmanuel Twala kuti tione kuti kumeneko kuti chani tikatero tibweranso kuno nthawi ina. Tikulandanisoni kuno kuzomba kuno ku domasi kumene mtsogoleri wa dziko lino lero pa 19 July akuyendera mzitukuko zosiyanasiyana kuno ku Zomba mama abuja taona ntchito zosiyanasiyana zimene zikuchitika boma limeneli mama kamuzinthu amene wa Zomba umene tikuona kuti tinakaona msika
komanso kachiwiri kwake tinakaonanso chitukuko cha stadium pano pali nduna za umoyo mayikhumbize chiponda alipo mpano komanso vice president alipo mpanonso onse ofuna kulandira mtsogoleri wa dziko lino kuti pamene akufika pano akuluakulu amene amulandire komanso kuti acheze naye komanso amulongosole zichitike pano ndi za mtundu wanji. Tikudziwa kuti lero akachoka kuno mtsogoleri wa dziko lino akhala kupita pa Domasi college kumene akachezenso ndi akaonenso zitukuko zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno kumeneko pansi pa unduna wa zamaphunziro. Ndifuna ndicheze ndi olemekezeka akhumbize kandodo chiponda iwo wangati nduna ya ntchito za umoyo mdziko muno kuti atifotokozere kuti chipatala chimenechi nchithandiza bwanji. Mame ndikulandireni programu ya Lero yapadera kuno ku Zomba. Zikomo kwambiri. Lero president akhala ali pamudzi pano akuyendera chipatala cha Domasi. Mbiri yachokera kuti chipatala chimenechi tichakhala tikuchimva zaka zambiri. Zoonadi kuti lero tili pano pa Domasi pamene pali chipatala chimene chidayambika mkanthawi chatenga zaka ndithu maboma adutsapo osamalizisa chipatala chimenechi. Sono president mwa masomphenya awo amene amatifotokozera komanso kuti patsa upangiri kunduna za moyo anayikapo ndithu chidwi kuti chipatala chimenechi ayi ndithu yesetsani mmalizitse. Chifukwa tikamamba chipatala pamakhala chifukwa chake choyambira chipatala kusonyeza kuti ndikuti mwina anthu avutika kuti akapeze zina zizonse zogundana ndi nkhani ya za umoyo. So tikaona Zomba ino ndi maboma amodzi amene kulibe district hospital yokhazikika. Mudziwa ti Ndizomwe Central Hospital imene wakhanga chipatala chopita ku anthu koma chipatala chachikulu chimene chali falo ndikuti wina akadwala kumangochi akati ayi kuno kumangochi sitikwanisa apitiseni ku Zomba. Wina akadwala kuchani kaya kumachinga ngati matenda akula pitani ku Zomba. Tsono Zomba ndi Central Hospital Referral Hospital koma district hospital ndiye kuti kulibe. So ndiye kuti ndi Zomba Central Hospital kana kuti ndi Matawale Health Center mwaona ndiye kuti pali chipatala chachikulu kwambiri nkubwete zipatala ting'ono opanda chipatala china pakatipa komanso population ya Zomba masiku ano yakula. Zomba tu ndi mzinda waukulu paja kuti university yathu kuli college ya polisi kuli ame konkuno kuti ma program ambirimbiri aboma ndiye kuti Zomba ndithu ndi city yayikulu. Chifukwa chake panali ganizo limene loyamba chipatala chimenechi ndiye president Dr. Chakwela ananena kuti iyayi malizitsani. Tsono ndingati nyumba tukamanga nyumba kuti nagoma chiro ndikati zosomalizise hayi ngasojatere ukamalizako chipinda indekaya ikanikai katani ikandichani tentilo nkoni uku kutiko zabe panjapo maluwa tidzalabe koma bwana talowa simenti inde tapangani mmene zililimo ndiye ndimenana kuti ya chipatala chitsegulani chifukwa kunoko mmene ndakambira anthu ngati ku Domasi kuno muone kulibe kumene angalowere chipatala cha boma. Masiku ano matenda saona nyengo matenda akula chifukwa panopa ndikuti pa 31 malingaliro athu pa 31 July pomwe titsegule OPD ndiye kuti bwina aliyense athobwera udzalandira mankhwala kani wana azibwera sikelo ziziyenda azimayi azibweranso ku sikelo olandira mankhwala odala wina aliyense azibwera udzalandira mankhwala mchipatala chimenechi. Ndiye kuti phase 1 tamaliza. Tsopano phase 2 ndi imene iyambike posachedwa. Phase 2 ndi imene timalizise mawodi wonse mukayendera chipatalachi makoma ndete dathana nazo kale zambiri. Ndi chipatala chamakono kwambiri kuli mawodi azimayi zimene zili mkati muli zambirimbiri kuli wodi azibambo kuli wodi azimayi kuliso ku maternity chifukwa zipatala zambiri paja timavutika ku maternity. Maternity eli kuno ndi apamwamba ijoti ku wodi kuleba wodi kuja timaberekera uja room ndithu aliyesa zikakhala room yayekha room imenenso ndiye kuti ili toilet yake ili ndi bafa yake kumeneko zadongosolo zamakono zimene zili kuno kuli kitchen lapamwamba kwambiri komanso kukhala laundry nakasiti makhala zambiri zofunika ochapa zoti tikoza apa ndi apa kuliso laundry yayikulu yabwino kwambiri yamakono ndiye kuli osiyanasiyana mawodi amene ali kuno mchipatala chimene chamakono kwambiri. So tiyamike kwambiri kwa Malawi government udzera kwa president athu amene ndithu anatsesa kuti ndalama zipezeke zoti timalizire phase imene iyi. chipatala mamangira ndalama ena amati izi ndalama za Malawi misonkho ya Malawi ena amatenga funding kuchokera kunja ichi
cha domasi chichayenda bwanji ichi panopa ndi ndalama za Malawi nchifukwa chake ndikuthokoza kuti apresident atayikapo chidwi chawo nkuyikapo somwa awo chifukwa apresident akayankhulatu ndithu zinthu zimalemerera timathandizika msanga nchifukwa chake ndithu ndalama zaperekedwa kuti phase 1 iyi timalize anthu ayambe ulandirako mankhwala pano malungu auvuta azibwera la yekha azilandira jekeseni azilandira kuli zifuwa kunjako abwere tiziwapasa mamoxilini chani azithandizika Malawi ndimene zilili tiyamikireso mapatina zathu kuti panopa ubale wa dziko la Malawi ndi azizathu amene amathandizira uli bwino kwambiri chifukwa cha masomphenya a president Chakwera ndetu kamba pano ndalama za phase 2 zapezeka kale tukamba pano tayamike a German government udzera KFW komanso a health sector joint fund ndi thumba limene mapatina zambirimbiri amaponyamo a UK amaponyamo a Norway amaponyamo a Germany amaponyamo aba ndi aba amaponyamo thumba limeneli loti tizitithandizira ku nkhani ya maprogramu athu akunduna wa zaumoyo so tuyamika kwambiri chifukwa cha utsogoleri ndi upangiri wa president Lazarus Chakwera chifukwa ku zaumoyo kundithu kunduna kwathu muona kuti zambiri zikutheka zambiri zimene zidayima pa nthawi yayitali ndithu zakhala nthawi kuti zina zikadagwa koma pano zonse tikumalizitsa ndi ife ndife oyamika kwambiri kwa president athu komanso oyamika na Malawi chifukwa chipatala ichi chithandizira Malawi mufuna tiphunzitsako anduna tipezeko pano mpata oti kuti tikamati central hospital amina referral hospital ndi district hospital timava kuti wena amathu kungonyamuka ngova malungo baswera pa Queens ena akangova akukhosomola kupita pa central hospital pakamuzu zimayenda bwanji kuti system yake kuchipatalako kuchipatalako ndiye kuti ma services athu amakhala level pano poti tulimbikisa kuti nkhani ya zaumoyo ziziyambira kumudzi kwenkweni anthu azithandizika mukapeza kuti mukapita kumudzi mumapeza kuli village clinic mwina anthu ena saudziwa mamidzimu ndithu tini village clinic ndikuti mapeza HSA wa zaumoyo uja amakhala ndithu mmudzi ni bathu kumene za ukhondo kuti amene aja timamva chonje iya masiku ano ndi timati integration of services zinthu zomachitika kumudzi village clinic wa zaumoyo mapeza kumeneko kumene kuchaso amapezeka ni mankhwala ola mankhwala amalungo watu sikuti mumachitodikirira kuti mpite ku district hospital ayi kumudzi amapezeka nkhani zamaleredwezi ndikuti nanga azimayi azikhala matupi abwino azilera azitani zimene zija zimapezeka olo kumudzi ku village clinic zamaleredwe ndi zina zaulangizizi makatemera wana masiku ano anthu sachitovutikanso yenda mtunda otali ayi katemera aumampeza mmudzi mwawo momwemo so tili ndi imeneyo level imeneyi tikachoka penepo ndiye timafika pa health post kapena pa health center ndiye kuti kachipata kakulako pang'ono kamene koko ndiye kuti kamapereka so ma services amene ndakambawa ana onse ma services azipezeka umeneko maskelo makatemera mankhwala awana then azimayi nawonso makamaka oyembekezera ose azilandira chithandizo maskelo zina ndi zina kuti azaona kuti ayi ikafika nthawi yoti yakwana zonse zikhale zili mchimake amazipeza umene kuchako ni matenda ena osiyanasiyana malungo olo mashugawa health center uthokesesa kama HIV kumene kuja ma BP athokuyesa pa health center tsono mpandi matenda ena kuti mwina iya matenda awa akulirapo ndi amazatumiza ku district hospital kuti ayi ino izizi I think ofunika ku district hospital olo ino muyembekezera koma mene tioneramo chifukwa mwina magazano ndochepa mwina chifukwa choti mwapangasiza kawiri katatu ofunika chisamaliro china chikwereko mtunda level ndi so tipafika pa district hospital so no district hospital kumakhaso ma services osiyana uko ndiye ma theater zamanozi ma x-ray ma scan alili Nchewu hospital Kasungu hospital this hospital mayo munotu niyesa maboma ambiri ali ma district hospital tithokoze masomphenya angwazi mudziwa nthawi ya angwazi ndithu zinthu zimachitika zambiri ziko patalazi zidamangidwa ndi malemu Kamuzubanda president wathu woyamba wa Malawi Congress Party so ndi level yachiwiri imeneyo yachitatu ndi imabwera tipa tertiary services imene ndi ma referral hospitals ndiye tukamba za Queens Kamuzu Central Hospital, Mzuzu Central Hospital, ndi Zomba Central Hospital. Ukoko ndiye kumakhala tsopano kuchimake
kuti kodi ngati zavuta ku district hospital chifukwa pamakhala matenda wena ndithu ku district hospital sangakwanitse amaona kuti izi matenda awa akula ofunika azathu ma specialist services akaonepo pamene papa ndi amazatumiza kuka musento chifukwa mapeza ka musento kuja mwina tili ndi zinthu ngati ma dialysis chifukwa kuti munthuyo wavutika useko abafunika dialysis it's a specialized services zofunika akadaulo akatswiri ndi kumene kuja amakalandira zamtimazi zikakhala kuti zafika pena pachimaka afunika specialist kumene kujako makhaso osiyana-siyana akafika pachipoti ayi awawa ndithu afunika dokotala afunika chithandizo 24 hours apite ku chipatala chachikulu ndi amapita umeneko chifukwa chake kuntona wa Zomwe mukone pano ndi upangiso wa president anena kuti ayi tifuna central hospital ina iliyonse ikhale ndi ma services ngati amenewa zimene ndachula dialysis ikhale kuti ka musento ukhale dialysis kukwizi ukhale dialysis pano tili masomphenya tukambaso kunzuzu kukhalenso dialysis munthu asachoke kuchitipa ukagwa mpaka na blantyre ufuna thandizo loti moyo wako ukhale bwino ayi so tifuna kuti central hospital zonse akhale ma services amenewa amene tikukambawa za cancer jadi kulilongwe koma panopa tamba kale kawoniwoni kuti tikachoka kumene koko kunzuzo nawo sakhale ndithu cancer center munthu asachoke kulikoma mpaka nadzagwe kulilongwe ayi nkutali koma chithandizo azichipeza ali komweko so imene ndi timati tertiary level imene ndi ma referral hospitals anthu mwakambado bwino ife anthu timakwiya kuti tikapita ku center akuti ayi bwerera ku Zingwango bwerera ku Napeli bwerera kwa Ujeni suti makhala kuyetsa kumeneko ayi nangasi poti wodwala ngasi ukadwala basi iwo ngasi umakhala ili palulu ndo matayene timati pafupi ni apa wafika koma ndondomeko yake timane kuti ayi health center nchifukwa chake mwaonatu program ijaya ayika president paja tiso pa program yomanga tizipata ting'ono 900 Malawi yonse ino nkhani yake ndi imeneyi afuna munthu usamavutika ukangofika ku central hospital ayi kachipata kakang'ono uko kapezeke mudzi mwako so program imene tayiyamba kale tukamba pano muna zipata zathu zizikwana kuma 100 ku koma nane tipange 900 malo osiyana-siyana kulimbikitsa kuti chithandizo chiziveke tiyendere imeneyo tione tiunikira kuti tipati tokoza kwambiri onopo amenewo ndi olemekezeka Khumbize Chiponda nduna ya ntchito za umoyo ndikaona apa komanso ndikamva pasipo ndikuva malipenga Sailin nyimbo amama gausati nyimbo koma malipenga amenewo kamena kuti ma Sailini oti kalimoto mna deputy onyamula president ukubwera kuno kufika pano pa Domasi hospital kamena kuti pa Domasi ndithu atichipata imenechi ndi molesi kufanana napo ndi nkhani ya chipatala cha paboma chifukwa chakuti pano pamene anzalandira mankhwala anthu kenaka zikavuta namatumiza zipatala zikulu zimene zili kuno ku Zomba mamanga cha Zomba Central Hospital amakamba ndunaja kuti chimene chimachitika mbuyomo anthu amangopita kwambiri pa Central Hospital osapita kayo zipatala zing'ono ndezi mapereka timati pressure kapena kuti kutanganidwa okulu kwambiri kwa madotolo kapena kuti kwa iwo amene akuyang'anira chipatala zimenezo zikulu koma amene ndikumangidwa kwa zipatala zing'ono zimenezo madera akumidzi zithandizira ndithu kuchepetsa ntchito yayikulu imene imakhalapo pa Central Hospital mdipiti wa galimoto ndi umene ukufika pano pa zipata za pa Domasi Hospital ukaona mpanda suti watha koma ananena ndiona kuti sutadera mpandawo koma zochitika mkati mu ndimene ziyambike pa 31 July pano kuti anthu athu abwera kulandira pa discipline athu abwera kulandirapo la ithandizo chosiyana-siyana matenda osiyana-siyana tili kuno ku Zomba tili muno pa Domasi Hospital chipata chimenechi anena kuti chidamba zaka zambiri zapitazo koma nzosangalatsa kuti lero kamena kuti pa 31 July pano akhala akutsegulira pano ndakamba kale kuti pali akuluakulu osiyana-siyana vice president wa dziko lino alipo pano Dr. Michael Usi komanso nduna za boma maso ndi akuluakulu ena ndithu amene afuna achingamire mtsogoleri wa dziko lino alipo panonso ufuna kuti akhale nawo limodzi komanso kuti ayendere ntchito imene ichitike pano
pa Domasi Hospital kuno boma la Zomba. Amene mukutsatira pa wireless yathu ya MBC Radio 1, komanso tikudziwa kuti palinso anzathu ena amene mukutitsatira kuchokera m'madera osiyanasiyana kudzeranso ma community radio stations amene tinapangana ubale ife nda MBC ndinu kaya muli Kurumphi, kaya muli Mlowe, kaya muli ku Mangochi, kaya muli ku Likoma, kaya muli ku Nchinji, kaya boma nena lilonse mene lino kuno Malawi. Ife tinapangana ubale ndi mawayilesi ngati amenewo ku Chikwawa uku Chivomerezi, ma stations osiyanasiyana amene akulutsa mawu. Ife tikumapezeka kuti tikumvekanso mawayilesi ngati amenewo. Nde ngati mukuti tsatira dziwani tikuni kuti uno ku MBC ndipo tili pano pa Domasi Hospital, chipatala cha boma la Zomba, chimene chilinso ndi mafacilities ambirimbiri kapena kuti chili ndi zochitika zambiri zimene chimakhala chikutumikira anthu madera osiyanasiyana. Mafumu abwera pano amene achokera dera lino nawonso ali pa mzera wopereka moni komanso wopereka malonje, komanso ndikuonanso amene akumanga ma contractors Lero alipo panonso nawo kuti mwina athe kumfotokozera kuti pano chimene chichitika ndi chakuti. Zonsezi zikuchitika tsiku la lero pa 19 July pamene muno mu Zomba mtsogoleri wa dziko lino wakhazikikamo ndithu kuti ayendere zitukuko zimene zikukhudza miyoyo ya anthu. Tinali kunsika kuja mama wabu, lero pano tinapitanso ku Kamuzu Stadium, Zomba Stadium, kenaka pano tili kuno ku Domasi Hospital kumene tikuonanso zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika pano pabwalo, komanso pakhale kumfotokozera mtsogoleri wa dziko lino zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika nthawi zonse. Pakhale pali project yotereyi pamakhala ndondomeko imene pamakhala ngati board placard imene amakhala kufotokozera akuluakulu amenewo za zimene zikuchitika. Welcome to the site for Domasi Community Hospital. Thank you. Your Excellencies, the Buildings Department are project managers for this project on behalf of Ministry of Earth to take care of the technical construction elements. And we have hired contractors for the construction. And this is one of the rarest sites where we have a joint venture of 3 Malawian contractors who have joined forces together who are working here. They are Maoni, Union, and Breath Construction. The representatives are around. Yeah, I just met them. Thank you, Your Excellency. Yeah, so Your Excellency, what we have here is a hospital which is between the slightly lower than the district hospital. We have the OPD and the administration, and we also have departments like X-ray and the theater and maternity. And we also have wards, general wards both for male and female, pediatrics, as well as the isolation ward. So where we are at the moment is this position here, just in front of the OPD, which is behind us. And the extent of the whole hospital takes us down all the way, and part of the project is, Your Excellency, housing. We have housing up there, which is that direction, housing at the bottom, which is that direction. In total, we intend to have 45 houses. Currently, Your Excellency, we are pushing very hard to finish the project as soon as possible. And the strategy, with advice from Minister of Health, is that the hospital has got to be functional as soon as possible. So as of now, we are working on a strategy to finish the OPD and administration, and at least 10 houses. And this program is slated for,
we expect to finish and hand over the keys by the end of this month, so that in August, this center is operational. Your Excellency. As soon as possible, what does that mean? Now you're explaining. Thank you, Your Excellency. We have committed this 31st of July to start our services as an outpatient department. Yes, Your Excellency. So, as an appreciation, this is work which we are doing. This is a concept of the entrance, and that is actually the construction of the entrance. Yeah, and so far, the progress so far on the housing estates, we have reached that level. And also, we are treating our own waste over here, so we have already finished the oxidation ponds. So as of now, Your Excellencies, the service which is yet to be completed is just connection of power, but the process has already been done. So we really hope that by 31st of July, we'll hand over the keys back to Minister of Health. Thank you, Your Excellency. And on terms of the impact of this, Your Excellencies, allow me to ask the district health officer to explain more on that. Thank you very much, Your Excellencies. Thank you. Your Excellency, I'm Dr. Inafegaranga, the Director of Health Services for Zomba District Council. As the Zomba District Council, we are very excited with the coming in of Domas Community Hospital. Zomba is a city district which does not have a district hospital. So it means that all our patients are referred to Zomba Central Hospital, thereby overwhelming them with the service provision with cases that we would have seen at a hospital like this as Zomba THO. So we hope that this facility will help to decongest Zomba Central Hospital, but also help us to provide quality care to the people, as we will reduce time that the people have to move all the way to Zomba Central Hospital, but also here we can serve them. So as the Honourable Minister had indicated, on 31st July, we are going to open outpatient services. The old hospital is just some 2 kilometers away from here, but it's small and dilapidated. So we are moving with all staff here to start the services. The 10 houses are ready, and already the staff have been allocated there. So I think, Your Excellency, you'll see more as we are moving in to show you inside the hospital. Thank you. Your Excellency, so we will take you through. That's for you to appreciate. Para chimenecho mfotokozera president wa dziko lino za malo ano, koma ananena kuti zambiri muona nokha pamene mukhale mukuyendera malo ano pano pa chipatala chimenechi cha Zomba Community Hospital chimene akuchitcha choncho dzina lake imene anachitchera ndiye timva kuti kodi koma chachikulu msingu chona kuti chipatala chimenechi akuti chikhala mwa chimodzi mwa zipatala zikuluzikulu muno mboma la Zomba. Nde tikatere tikunka tiyenda pang'ono ndi pang'ono kupita kuti akaone malo ena ndi wena amene ali pano pa chipatala makamaka zipinda zimene zamangidwa pano ndi chipatala chikongola komanso chipatalaso cha makono kungoona kwa maso kokha ma corridors amene amangidwa pano ogutiridwa bwino ndi malata kode kuti palibe kuti munthu uthoyo pezeka kuti wanyowa ndi mvula chifukwa chakuti kuchoka malo kwina kupita malo kwina chifukwa zonse ma corridor onse ali ndithu okhala kuti ali ndi malata pamalo pakepo khonde ndithu labwino komanso otetezeka bwino. Ndiye tsogolo lino akuyenda ndithu ndikaonetsanso mbali mbalimu ndikukonda kuti pali kulumikizana kwambiri pakati pa chilengedwe ndi malo ano chifukwa mitengo imene ili pano yadzalidwanso mwa dongosolo pamene pali mitengo pamaonetsa kuti pali moyo
ndi chifukwa chake tikuona kuti ndikutha kuona ine mmene ndikufotokozerani kuti ndikuona mitengo yambiri, maluwa ambiri, komanso mitengo yayidzala mwa design ndithu yake ndithu kuti idzapereka nthuzi pano pa chipatala. Nthawi zonse odwala amafuna zikhala mkati, mwina ena amafuna kuti akhale panja pamene apitidwe mphepo. Tsono mphepo yosunga apitidwe utakhalanso pa dzuwa. N'chifukwa chake malo ano pali mitengo yosiyanasiyana, ina ya maluwa, ina yopereka nthuzi, ina yazipatso kumene ngati mango, kuti anthu amene akaona mtengowo akaona chilengedwe. Nthawi zina umathaso uchira chifukwa chongona chilengedwe chokha chimene chikuoneka. Ndi malo okusangalatsa, malonso opatsa chidwi kwambiri amene ali pano pa Zomba mama kuno ku Domasi hospital boma lino la Zomba. Kuno ananena ndale kuti chipatala chimenechi chidzakhala kuti chikuyimiranso zipatala zina zimene zakhala mwina chipatala cha Zomba Central Hospital chamakhala chili mavuto ambiri chifukwa cha chiwerengero cha anthu. Koma ndikubwera kwa chipatala chimenechi kuthandize kuti matenda wena amene athandizidwa anthu chakonkuno athandizidwe kuti onse asangopita kuboma kapena ku Central Hospital. Tikuyendabe chigulugulu muno mkatikati mwa chipatala chimenechi cha Domasi, ndipo akuti kuno ndikumene ndingati maternity wing. Ndikukamba kwawa dotolo anati kukhala ngati kuno ndikumene ana ndithu amabadwira komanso kumene adzabadwira. Nde kuli abafotokoza ndithu adolo kuthaija Dr. Khumbize mamagama Khumbize Chiponda kuti kuno odi ayika mosangalatsa kwambiri. Tetelo ene mkatimo timve kuti kodi akumfotokozera zotani mtsogoleri wa dziko lino. Chabwino tili mugulu la anthu komabe tikuyesetsa kuti ngati tingakwanise kumva mawu a president timumve komanso timve zimene akukambirana akuluakulu amenewa. Koma ndi chipatala chachikulu koma amene anapitamo ndi malo ocheperapo amene ngogwiritsa ntchito ngati maternity wing, malo amene amayi amachirirako. Ndi project imene akukamba kuti ndi aboma la Malawi, koma pano phase 2 imene ikupitayi njoti ithandizika ndi mabungwe wena komanso ochokera madera osiyanasiyana makamaka abwezi amene amakhala akugwira ntchito ndi boma la Malawi. Zonsezi kuno ku Domasi hospital. Tikachoka pano pakhale ulendo tsopano olowera kumene ku Domasi college kumene munamvapo yamba paja anzathu ali kale konko, koma iwowa ali mu holo umene mukhale mwambo onse umene lero boma la Malawi likhale likulandira college ya Nalikule ija ili kulirongwe, komanso ikhalenso ikulandira zipinda za Domasi college zimene aboma la Japan anamanga ku boma la Malawi. Ndi zipinda zosangalatsa, amanena kuti ndi zipinda zimene zili ndi facilities apo mwamba kwambiri, library limenemo komanso malo osiyanasiyana. Mzanga usinika chipeya ndinayipo mpano mwina nziri zimene waonako zili. Mzanga zimene ndaona pano mtsogoleri dziko linoto akuyendera malo osiyanasiyana, awayendera ku maternity kuti amachilira ana kumene akadzatsekulira mtsogolomo anthu amene aliwembekezera azikandira thandizo. Padali pano akuyenderanso
madera ena osasiyana maodi amene amanga kuno. Ichi ndi chipatala chakaso chachikulu bwino ndithu chimene chithandize madera osiyanasiyana matenda amene akulu azabweretsa kuno maoperation antenda osiyanasiyana azachitira konkono ku domasi. Ndiye nthenda monga ngati kolera zimene zingabweremo zizimutsa chipatala chinchokonzeka kuthana ndi matenda ngati amenewo, komanso chikhala ndi ogwira ntchito za chipatala ochuluka. Kunonso tu amanga nyumba pokonzekera kuti potsegulira amanganso nyumba za madotolo za anamwino kuti akhale pafupi ndi chipatala chimenechi kuti azitha kuthandiza mokwanira. Ndi mtsogoleri wa dziko lino akuoneka ndithu ndi wachimwemwe zimunakuona pano, ngakhale kuti ntchito ikadali mkati yokonzabe zipinda zina zogoneramo komanso zipinda zina zoperekera mankhwala. Apapa presidenti wasimikizira ndithu anthu apano mamaka unduna wa Zomwe kuti boma lichitapo kanthu kuonesa kuti ntchito imeneyi ithe mofulumiza kuti ayambe kupereka ndithu thandizo la mankhwala kwa anthu amene ali ovutika njira zosiyanasiyana mamaka m'matupi mwawo. Tsopano presidentiyo akuyendera ndithu ntchito imenenso ili mkati yomanga zipinda zina zimene zithandizira ntchito za moyo pamalopa. Apa afuna kuti ndithu akuona nyumba mzanga apitiriza tikuona kuti akuolozera kitchen imene aziphikiramo zakudya pa chipatala pano ndithu. Ichi ndi chinthu chonyaditsa kwambiri chotisakaso mmene mukuonamo mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri wake akuona ndi zimene akuona pano, ngakhale kuti sichinamalizike mazikuoneka kuti ndithu zikulozeka kuti chinthuchi ndithu chinthu cha mtengo patali chomwenso chili ndikuthekera kuthandiza kumamakaso kupulumutsa miyoyo ya anthu mdziko muno. Mzanga Emmanuel pitiriza. Ndathokoza wasinika chipeya anthu lankhani amene ndi nayo kuno ku Zomba kuno ku domasi makamaka kuno ku domasi hospital kapena kuno ku doma chipatala cha domasi boma la Zomba. Ndi tikaonetsetsa anamwino ogwira ntchito kuno nawonso afola laini kuti ayi bwana mabwera pano pa chipatala ife ndife ogwira ntchito fe ndife ndi tufuna kuti tukupatseni chanza tukupatseni moni komanso tikuthokozeni chifukwa choti munapeza nthawi yobwera kuno kuti mudzatione. Ndi pano awa ndi ena ogwira ntchito amene ali pamudzi pano amene akutumikira anthu madera osiyanasiyana, kupereka moni kwa a president komanso kupereka moni kwa first lady komanso vice president komanso ndi akuluakulu wena amene ali pano kuti munabwera pano zikomo akuluakulu zikomo kuti inu munadzatiyendera anthu pamudzi pano. Zimakhala zotero kumene kuti pamene pabwera mlendo wamkulu aliyense amakondwa atapereka moni chanza komanso kufunira zabwino zonse. Tikachoka pano tikhale tikulowera ku Domasi College of Education. Imeneyi ndi college ya boma imene ili kuno ku Malawi, ndipo zitikatere tibweranso ife nthawi ina koma tapatsa anzathu amene akulutsa mawu kuchokera kumeneku ku Domasi College of Education. Kenaka tibweranso nthawi ina tikakhala tikuyendera malo osiyanasiyana amene ali pansi pa chitukuko cha Domasi College. Ine dzina langa ndi Manyotwala, ndiperekeni kwa nzanga ku Domasi College of Education.
Ndithokoze kwambiri mzanga Emmanuel Twala pamenepo tithu taona mwambo umene wachitika kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali kuno ku Domasi mboma lino la Zomba kumene akugwira ntchito zingapo. Pamenepo tangotsiriza kuona ndithu mwambo umene wakhala uchitika kumeneko pa nkhani ya chipatala chatsopano chimene kumeneko akhala akuchimanga ndipo ndi mtolankhani wathu kuno Mese Zamawa amene tifotokozere zimene watolapo kumeneko ndikudziwa kuti Emmanuel Twala ali limodzi kachipika kumeneko koma Mese kufunikira kwenikweni kwa chipatala iweyo ngati mtolankhani ukuona kuti kufunikira kotani kuti kuno umene ati kukhale chipatala chimenechi kufunikira osati kwa kuno kokha koma kufunikira kwa malo ena aliwonse kukhala ndi chipatala ndikonena kuti sitingakambe zachitukuko cha dziko ngati dzikolo lilibe anthu athanzi komanso kuti anthu apeze thandizo la thanziro akuyenekera kuti pazikhala zipatala pafupi ndiye kufunikira kwa zipatala sitingakutsimikize koposa mmene zilili pano pachifukwa chonena kuti anthu akuno ku Domasi tsopano azifika chipatala chimene kumene azithandizidwa asanapite kukathandizidwa ku Zomba Central kuja koyambirira kufika ndi kumene mtefandi referral hospital kumene amayita kuwatumizirako akachoka pa chipatala cha Palombo ndiye kofunika kwambiri kuti chipatala chimenechi tsopano chatheka kuyambira ndithu pa 31 pano mapeto kwa mwezi uno wa Julayi ndithu ntchito zonse zikuyamba kuti anthu makalandira thandizo kukalandira mankhwala thandizo lina lililonse lopititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso za thanzi. chaka cha 2012 chimene adayamba kumanga chipatala chimenechi koma chakhala chikuyenda in a snail pace. Chichewa chake ndi kuti chimayenda pang'ono mwa liwiro la nkhono kandi liwiro silikudziwa koma la nkhono ndithu ndi zaka zimenezi boma linauti yayi ntchito idayamba kalekale ikulephereka kutha tenti imalize mpaka napano ntchito imeneyi yatha kufunika kumaliza ntchito ngati zimenezi zoti mwina zidayamba kalekale koma mwina zonse zikumachedwa kufunika kumaliza ntchito imene yachitika boma ndi chipatala chimenechi nkotani Mese kufunikira nkonena kuti ntchito zachitukukozi ndi za Malawi zimathandiza Malawi sizithandiza munthu mmodzi ndi ntchito yachitukuko ikayamba zimangovuta kuti pena kutero koma sizimafunika kuti izidukire pa njira zimayenekera ndithu kuti zipitirire ndi cholinga chona kuti ziwathandizire anthu ndipake ndanenanso kuti ntchito zachitukuko sizithandiza munthu mmodzi zimathandiza gulu la anthu ndiye ndikofunika kwambiri kuti zitukuko zikayamba zitha mu nthawi yake zizichita kuti amene zavutitsitsadi koma kuthekera kulipo zitukuko zikuyenekera zizipitirira. Chabwino Mese iweyo ndikufunanso pakapita maminisa ngapo a president padakali pano ndiye kuti anyamuka kumene ku chipatala ndipo akhala akubwera kuno kuchoka malo amenewa si patali kwenikweni tikhupira tiposeda pa president akhala kufika malo ano ndipo akafika pano pakhazi ngapo zikhazi zikuchitika phatikizapo tiona ndithu kuti afika pa malo ena pamene asaine pamenepo kenako afika pena afotokozera zokhuza malo ano ayendera library afika ku laboratory kenaka abwera mu holo imene ili pano imene mwasonkhana anthu osiyanasiyana ndaonapo ndithu mafumu alipo mpano ndaonapo anthu amene amaona nkhani za maphunziro ndaonapo anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno tsiku la lero kuti a president amene akuseka chitukuko chimenechi akhale kuti nawonso akhale mmodzi mwa anthu amene achitire umboni ndipo taonanso ngakhale kazembe wa dziko limeneli la Japan kuno ku Malawi ali konkuno ndithu nchoneka chokuti apereke ntchito imeneyi kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Pano ndine mmodzi mwa ophunzira apano pa school imene tili pano pa Domasi College of Education tikudziwa zina lako liti? Ine ndi Peter Zakeyo wa pa school pano first year ya tili wokondwera kwambiri chifukwa cha school imene atisegulira kusonyeza kuti ife a first year amene tikuyamba kumene tayamba kumene maphunziro amenewa ndi kuti school imene tikhala tikuphunzira university imene iyi ndiye tili wokondwera kwambiri pamene a president yathu wa dziko lino makafika Chakwera pamene akusegulira mu tsiku la lero so tili wokondwa kwambiri ife ophunzira pano pa school pano chifukwa chonena kuti school ine ndi yakalekale koma maklasi ena anapezeka kunena kuti sakuoneka bwino so mene a president anaganiza chimene chikunena kuti
amamanga school imene kuna kuti university imene koma isegulemo siku lero ndife okondwera kwambiri kunena kuti tikhala no maklasi anyowani ndi chilichonse ndi chabwino ndithu tikuwanyadira kwambiri a president yathu. Ndathokoza kwambiri wasangala kwambiri ndinokondwa kwambiri. Umachokera kuti Nine ndimachokera kumachinga kuliwonde. Yeah. Unagaza ndikapange maphunziro. Yeah. Education. Yes. Ukhaza kazingati pa. Panopa ndoti ndasandi zitatu. Chaino choyamba sanzati kutsogolo. Zitatu kutsogolo. Chabwino. Ndathokoza kwambiri. Library kuphatikizapo laboratory ikuthandizani bwanji? Itithandiza kwambiri foti muli zasopano za nyowani zabwera za nyowani. So ndiyoti china chilichonse ndi cha nyowani. So tilokondera kwambiri ndi library imene atipasa pakadali panopa kusiyana ndi imene inayo mbulo. Chifukwa iyi panopa ndi apo stairs yona ena ali pansi ena ali pamwamba. Sonyiza kuti ena kuti tikachuluka kwambiri ena zikhala pansi ena zikwera mwamba kumakawerenga be ndithu kuti maphunziro azikhala be akupita chisogolo. So magesi yake so ndi apa mwapo kuti kusonyiza kaya even olotakhala tu usiku anthu amakhala akugwira ntchito kuwerenga chimozimozi kathithi ndithu. So tilokondera kwambiri chifukwa chimene cha library atipasa komanso labota imene atipasa tilokondera kwambiri. Nde pomaliza penipeni okay president adziko lino akhala kufika pano nkhani iliyonse mwina machitidwe kwambiri mawu akotsiriza kulimbikitsa achinyamata komanso nkhale boma kuti lipitirize ntchito ngati zachitukuko ngati zimenezi malayi kuno kuti inu achinyamata mukhale mopeza mwayi wa maphunziro apamwamba ngati amenewo. Mawu oyamba ndalimbikitsa achinyamata zangu nayo kuti tiye tilimbikire maphunziro kwambiri. Tiye tilimbikire maphunziro tisakhale ofoka koma tilimbikire kwambiri kuna kuti tipite ma university osiyanasiyana amene ali mdziko mwathu muno aulere amene chilichonse chimachokera kuboma. So aboma so tikwathokoza kwambiri chifukwa chakutiganizira kumati bwese ma university anyowani ngati chonche timakhala osangala komanso timakhala ndi kulimbika kuti ndipite university yakuti ngati isegulira kumene ndiyo kuti china chilichonse mene chakuti chabwino maziphunzitso ake ndi abwino malekchi ake ndi abwino anyowani. So ndila kuti timakhala ndi mphamvu kulimbika kuti ngati president akuna kuti akupanga university kwakuti ndiyo kuti ife timakhala ndi kulimbika kuti ndikafike kutiko ndikafike meko. So ndikuwalimbikitsa achinyamata anzanga komanso boma tiyeni ayesese kupereka bezitukuko zimene zikuna kuti achinyamata azikhala ndi khama mtima wawo uzikhumba kumona kuti ndikafike ku university imeneyo. So ndikuwalimbikitsa achinyamata tiyeni tisafoke tilimbikire maphunziro amene kuti maphunziro ndiofunikira kwambiri pa moyo wa wina aliyense. So chimenechi tiyeni tichiyikitse pakati pathu kuti tizilimbikira sukulu kwambiri. Peter Zakeyo. Yes. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndithu ndi mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ino ya Domasi College of Education Peter Zakeyo amene akuti amachokera kuliwonde koma wasangalala kwambiri kuti sukulu ino tsopano ili ndi malo amenewa apamwamba akuti ngakhale chipinda chimene library akuti azipitamo nthawi ina iliyonse imene akufuna akuti afike kumeneko azikhala kuti ayi akuwawerenga ndithu akuti ndi ena ali mmwamba ena ali pansi zabwino kwambiri. Nde mauto amene kuchokera kwa achinyamata tinamva kuyambirira kaja kuchokera kwa amene aja principal amalo ano Angel anena ndithu kuti ayi akuti chaka chino chiwerengero cha anthu amene abwera pa sukulu pano boma lachiwonjeza ndi 26% kapena mwa anthu 100 amene amatenga mbuyomo pano apamwamba pake ayikaponso 26. Kusonyeza chidwi chenicheni kuti kodi boma chidwi chake nchotani tikakamba nkhani yonesesa kuti kumalawi kuno maphunziro apite patsogolo. Nchifukwa chake ngakhale amene wachinyamata akufotokoza ndithu kuti ayi zinthu zili bwino kwambiri makamaka tikakamba nkhani yopitisa patsogolo maphunziro mdziko lathu lino la Malawi kuonesa chidwi chenicheni cha boma kuti kodi boma ladzipereka motani. Posayidwa apa president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika malo ano ndipo akafika malo ano alandiridwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Biswick Usi amenenso ali malo omwe ano komanso nduna ya zamaphunziro mayi Madalitso Wirima nawonso ali malo omwe ano ndi amene alandire a president komanso ndaonapo ndithu ngakhale mkulu wa malo ano wa Domasi komanso wa Nalikule onsewa akhala ali pamenepa kuphatikiza mafumu ndi amene alandire a president a dziko lino amene posachedwa apa akhale akufika malo ano. Padakali pano aliyense ndithu akuyembekezera mwachidwi kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tikakamba nkhani ya mene kulili kunja tsiku la lero kuoneka kuti ayi kuno ku Domasi tsiku la lero kuli dzuwa ndithu loti utakhala ende pa dzuwapo koma pakamatha mwina ka 5-10 minutes ndikutiona kuti kathukuta ndithu pokapoka mwina ukhala wavala chipewa pamene ukhonza kukhala kuti mwina kathukuta mkapewa koma ndithu kunja kukuomba kadzuwa kaja kuti utayanika mphale yako ndikuti ayi
usangalala kuti lero mphale ndi kuti tipita kuchigayo anadya pakhomo pano ndimikadziwa kamene kakuomba padi akali pano kuno sikuti ndikamphamvu modetsa nkhawa koma ndikabwino ndithu ka sainzi yabwino tindi mtolankhani wathu Austin Kachipeya anali ku stadium ku Zomba analinso ku chipatala. Austin, iwe wayenda ndithu malonse awiri ndimafuna ndifotokozere kuti waona zotani kumeneko anthu anasangalala bwanji kulandira mtsogoleri wawo pamene amayendera zinthu zingapo atafika ku stadium apita kukayendera mavenda acho kamene kuja anapitanso kukaona chipatala asanafike malo amene tili ano anthu anali otani nkhope zawo zinazotani pamene anaona president aziko lino akufika kuzaona zitukuko zimenezi. Nzanga blessings anthutu ku Zomba anali okondwa onyadira makamaka pona mtsogoleri dziko lino wayendera makamakanso kuyendera ntchito zachitukuko zimene bomali laonetsa kuti ndi chidwi choti limalizitse kuti anthu ayambe kugwiritsa ntchito. Mzanga anayamba kufika kaye pa msika wa Zomba kumeneko tu anandidwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri dziko lino tutamaiko usi meya wa mzinda wa Zomba komanso ndi akwakulena boma ndi president iyo anamutengera kumsika kumene anakumananso ndi anthu amene akuchita malonda ndipo anthu ochita malondawo anali okondwa ansangala kuti waona mtsogoleri wa dziko lino ndipo anafotokozerana zimene mabene business kuyendera nawonso president anaonekanso kuti ali ndi chidwi choti amve zomwe madandaulo amene ochita malonda akumana nawo ndipo mtsogoleri wa amene tili pa mpando wa amene amayimira mavenda msika amenepo anayankhulanso kwa president ndikuthokoza ndikuyamika chifukwa kuti president watenga nthawi yawo kuti abwere akumane nawo amve mavuto awo ndipo president atatha pamenepo anapita nonso pano ku bwalo la Zomba stadium limenenso lili mkatikati kuti akumanga kuti mwina mtsogolomo anthu athe kugwiritsa ntchito kumene konso kuti president analandidwa ndi nduna ya zamaboma ang'ono Richard Chimondo Banda omwenso analankhula mwathokoza president kuti nawo atenga chidwi choti adzaone project imeneyi ndipo president polankhula kwa anthu amene amanena kuti ndi khumbo lake kuonetsa kuti anthu amdziko muno apindule ntchito zachitukuko zili mamaka za misewu za stadiumuzo ndipo ananena kuti boma lawo lithandiza kumalizitsa ntchito zachitukuko zimenezi monga ngati stadium misewu komanso anazatchulaponso maproject amene ena akhala kuchitika mboma lino la Zomba kapena ndi mzinda wa Zomba monga ngati University of Malawi mukapita ku University of Malawi kuja timati mbuyo mu Chancellor College muona panopo ndi malo ochititsa kaso kuli nyumba zimene zamangidwa zamakono zophunziramo zina zokhalamo anthu ophunzitsa zimene zikuonetsa kuti mzinda umenewu uoneke okongola uoneke okongola ndiye pameneponso president atatha kuyendera stadium imeneyi kapena bwalo limene za masewero anapitanso pa chipatala cha Domasi. Chipatala cha Domasi tu anachamba kuchimanga mu chaka cha 2012 koma zioneka kuti panopo sichinathe kwenikweni ayi ndipo penepopo ogwira ntchito za umoyo pa chipatala penepa anatsimikizira a president kuna kuti ntchito ngakhale ili mkati koma kumapeto a mwezi uno chipatala chiyamba kugwira ntchito kupereka thandizo la mankhwala kwa anthu osagonera kumeneko kunena kuti chithandizeko mavuto ena ndi ena koma chipatala chikamalizika chikuyembekeza kuti chithandiza anthu ochokera madera osiyanasiyana mamakato akumidzi imene ndi rural hospital akamakomana ndi mavuto ena adzibwera pamene papa chifukwa choti iwo amanena kuti amapereka chipsinjo chachikulu ku chipatala chachikulu cha Zomba ndiye chipatala cha akachimaliza ndikuti mavuto onse amene amakhala mzipatala ting'ono azibwera pamene popo komanso chipatala chichi kuzichidwanso timati maoperation matenda osiyanasiyana azipangiranso pompo kuli theater komanso chipatala chili ndi chipinda chimene amachilira azimayi oyembekezera chipatala chimene chizithananso ndi matenda aja timanena kuti ongobuka monga ngati kolera kaya ndi amtundu osiyanasiyana chipatala chizikhala chokonzeka ndi kuthana nawo
nalo mavuto angati amenewa. Komanso chipata imenechi boma liponesa kuti azithandiza anthu mokwanira, amanganso nyumba za makono za anamwino ndi madotolo. Chabwino Kachipeya ndikuona kuti ndi zambiri zoti tifotokozere, ndathokoza kwambiri ndikufunanso nthawi ina yake. Pakadali pano ndikufuna kuti ndimpasire Emmanuel Twala amene ali mbali ina kumene kufikire a president a dziko lino. Chifukwa kuti padakali pano monga ndafotokoza ine ndili ku holo kumene a president akamaliza malo ano konse kumene ali akamaliza adzafika kuno kumene kukhale mwambo mu holomu. Ndene ndikulankhulira panja penipeni pa holo imeneyi. Ndikukhulupirira kuti zithunzi mukuziona pakanemapo pakadali pano. Ndiye tifati mpasire Emmanuel Twala kuti atifotokozere kuti kodi kumeneko kuli motani. Emmanuel Twala. Zikoma kwambiri anzathu amene muli ku holo ya Domasi College of Education. Tili kuno ndi ku Domasibe College of Education inde koma tili kumbali ina imene ndifuna kuti president wa dziko lino ayenderenso komanso atsegulire malo ano officially. Pano ndi Dr. Yampen, iwowa ndi principal wa Domasi College of Education. Ndikulandireni Dr. Yampen. Athokoza mnyatira padera ya kuno ku Domasi. Zikoma kwambiri. Tabwera kuno president akhala kufika pa muthaina liyonse pano. Lero lopambana bwanji tsiku la lero. Tsiku la lero to Emmanuel lachimwemwe kwambiri kwa ifeyo Domasi College of Education komanso nduna onse amaphunziro pamene ya president athu akubwera ku Domasi kuno kudzalandira chitukuko cha mabiliyoni chimene anthu aku Japan atimangira kuno ku Domasi College of Education. Komanso ifeyo tilokondwera kuti abwana athu His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera akudzaponda pa malo pano. Kwa ife sulutenga izi chingati cholanda iya ndi ndalitso padera ku college inoyo. Ndifotokozereni pano chimene chichitike ndi chotani komanso akafika pano akhala akuyendera malo ake. Chimene chichitike bwana akafika pano tiyalandira mmene mukuonera ukumu kuli anthu osepa ndi akachoka pamene popo tiyenda nawo kukafika pa gazebo yapo. Akachoka pa gazebo pachata fotokozera pali ma buildings aunena kuti area of view kuti kuli ma buildings ake ndi otani. Ndeti kapatsa understanding imene yoyo akadula liboni pacha. Akadula liboni chapita papo lake apo kachitani vero kunena kuti this it's officially received or it's officially open by His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera pa tsiku la lero. Akamaliza choncho alowa mu library. Akaenda mu library muchatenda nawo tipita mpaka na klabu. Kumene kuja akaona zochitika za malabu zija tikakamaliza chonchija akabwera pena pake akasainira visitors book. Akachoka pamene potiyenda nawo mpaka nokafika ku holo. Ndeti tikafika mu holo muja mukakhala ma speech. Tikakhala zolankhula zosiyana. Chabwino. Ndiye muli chani mu library, muli chani mu labu, muli chani zimene zosiyana ndi zosimiti kuziwa. Zitukuko zizinza mbiri ndingonena po monga amene mwafusira mu library mu mukaonamo tili ndi mwayi unena mabuku adala wini mabuku amene pano pa college. Pa college pano mabuku amene walipo ndizoona komanso tili ndi mwayi onena kuti tili ndi mabuku apaja online muli ma computer atu imenepo oti ma students athu azitenga zinthu pa online. Komanso on top of that despite ukambaza mabuku chinthu chili mmalo akulu kwambiri ana 500 amathakulowa pakamodzi pamene kali zimene sizimateka. Mabuku muwanena adala wene kuti tausungamo 40,000 mabuku pakamodzi. Tikapita ku labu kumene tunenako kuli equipment yatsopano. Ifeyo kumalayo munombo walibeso university higher learning institution ngati ya Domasi imene ndi equipment imene abwana wakabwera mukaona mupita nawo mukaona anatipasa zinthu zatsopano. Andi pachifukwa cha chimene chochonso pali ma industry ena tambo bukambirana nawo maubale afuna azidza kugwiritsa ntchito zinthu zathu kumaisa zinthu zawo mwachitsanso amalo Bureau of Standards ifeto abwera kale kunena kuti tikale maubale athu magwiritsa ntchito equipment yathu kuti aziyesera katundu. Mukumbukira amapanga regulate katundu kuti uyo akhale anthu amugwiritse ntchito zonsezo zikuchitika chifukwa chonena kuti tili ndi katundu ndi equipment yabwino yonena kuti mmalo monse muno ambiri alibe. Komanso mmene mumoti ni special needs yuka section kenaka mukumbukira inu boma lulimbikitsa inclusive education onse aulumali ndani tiziphunzira nawo limodzi. Tikapita kulabuka kuliso dera lapadera anthu amenewo komanso tili ndi unit ina yake imene anatipangira nkuikamo zinthu zanu ngati amenewo. Tsono adokotala nkhani ya college ya education ya Domasi
ikuchokera kuti chifukwa poyamba tinkava kuti ino inali TTC kenaka tinkava kuti khala distance college kenaka taona kuti zotani kodi zona mbiri ya college ino ichokera kutali. College ino anayimanga ma 80s kutsegulira inali 1987 inali ngati teacher training college imene lili Kasungu TTC mukapita Kasungu TTC mukapita Karonga TTC mukaona icho ndizikuonekera limodzi fana manga mufanana ophunzitsa ku primary ya koma in 1993 ndi pamene boma linadza sintha unena kuti yayi ku secondary kuti chota cha ziphunzitsi bwanji tiyambe diploma in secondary teacher education ndi pamene domasi yamabwera so domasi anabwera mu 1993 ndi maganizo amenewo ndiye mu 2000 tinayambaso kukhala ni maphunziro ajo maphunzitsi koma ogonera kwawo za distance manena zija nsokutanthauza zonena kuti ana alibe aku primary be time amene wowana mwachokano ku apapa ndi kuti titachoka mu 93 tachoka ku primary tupanga za secondary aphunzitsa ku secondary ndi mu 2000 mukumbukira 1997 boma linakutsegulira ma community day secondary schools ndi anayika kwa aphunzitsi ama primary ndefe tinali ni program yopanga minaja kuti akhale ndi qualification yophunzitsa ku secondary imene ali diploma nde titayenda mu 2016 tinamba kupanga ma degree modi ukamba pano tupereka bachelor's degree in education even mu distance muja amene mukwanena distance aja zonsezo zochitika pompano then ndikubwera kwa izizi tivutatu ngati college His Excellency Ambassador Oya, our ambassador from Japan to Malawi, welcome to our special broadcast. Thank you very much. Tell us, I hear you are our partners in development, and here today we have just seen you constructing or helping Malawi government to construct these facilities here. What is your motivation? You know, as you said, this is one of the landmark projects of the government of Japan. It's going to be I think 20 billion kwachas. 20 billion Malawi kwacha? Yes, right. To spend here. Right. You know, we are supporting the educational field in line with your Malawi 2063 to bring the incentive educations to the secondary educations. You know, building these facilities to increase the number of the teachers, well-trained teachers of this school. And we are assisting the US government to bring the future leaders from these schools. And one of the things that I hear is bias towards technology. Mm-hmm. How important is that component of technology to advancement of any other country's development? That's very difficult, you know. The technology these days, we cannot speak without technologies. Yes, but before introducing technologies, maybe you have to learn more of the fundament. Yes, the basic of the educations. I mean, education makes, you know, the foundation of the humanities. So we believe technology comes after that. Yes. And any future development, any future partnership with Malawi government in terms of different areas? Yeah, of course. You know, since we are enjoying the 60 years. This 60 years? Yes. That Malawi and Japan have been... Yes, we have been to build up the relationship with Malawi for 60 years. Yes. So we are commemorating the anniversary this year, and we are planning the several functions. And you know, we are receiving the good support from the Malawi in the international arenas. And on the other hand, we are supporting this country in the several sectors because of we have a very good relationship and no obstacle at all. No, thank you very much, Ambassador Oya, for your time. Thank you very much. Thank you very much. That's His Excellency Ambassador Oya, the Japanese ambassador to Malawi. Kutuuza ife kuti ntchito imene zochitika kuno boma lawo lapereka makwabida ambirimbiri out almost 50 billion kwacha komanso balo umenewu umene wakhala pa dziko pakati pa Malawi ndi Japan
ali zaka 60 tsopano tikunyadilana ubale ngati umenewo pompano tsogolo dziko nakhala kufika ndikaona pamene ali pa line ipa ndi akuluakulu okhaokha amene akhale akulandira tsogolo dziko lino komanso chimene chitikaso chino chachiwiri nchonena kuti kukhale kupanga zinthu ziwiri college ya domasi komanso nalikule college nayonso akhale pano panonso patsira ndi mangolomera oti yabe ntchito zawo pano ndili ndi principal panalikule college komwe kulilongwe kuli bwanji kulilongwe komanso dzina lichandani kulilongwe tunduka bwino kwa basi ine ndi Elizabeth Meke amene ndili wamkulu wa Nalikule College of Education principal nditi so tikamati Nalikule College of Education ndi chani chifukwa timangodutsa tikamachoka kulilongwe basi madutsa peta usalima uona apa panali program yese anapitapita wina koma ambo ophukirako ukumaona college mpanda tikamati Nalikule College of Education ndi chani Nalikule College of Education ndi college ndithu imene imasula aphunzitsa ku secondary school kwenikweni aphunzitsa science mathematics ndithu imeneyi inakhazikitsidwa 2016 anatimangira ndithu zofunikira zonse zofunikira za pa College of Higher Learning ndi anzathu ndithu aku Japan government of Japan through JICA anatimangira ndithu zonse zofunikira pa college. Nalikule college ndi yayikulu ndithu itamangidwa 2016 tinatenga ana ophunzira tinamba kutenga ana ophunzira mu 2017 kuti kumene tufika pano 2024 tapanga graduate 3 cohorts kupitirira ana about mina 500 amene apanga graduate pa Nalikule College of Education. Imene college imene ikuthandizira ndithu boma kwambiri kwenikweni kuonetsetsa kuti ana amene akupeza maphunziro apamwamba akachenjede akuchulukira malawi muno amene tikudziwira kuti ma secondary school mwathu ndi kumene ana amaphunzira akati apite ku College of Higher Learning kaya ku university. So kumangidwa kwa Nalikule College of Education kwathandizira ndithu kupititsa patsogolo chiwerengero cha ana amene akupeza maphunziro akachenjede. Maimanda kuti munthu ulowe kalekale kuti ukalowe ku college ndekuti umayenera kuti upange apply umapita mamakatikaiza St. Joseph TTC makoleji ena ndiwenawa kuti munthu ukapeze malo pa Nalikule College komanso ndi ukafika pa phunzitsi wa ku secondary ungangochokera pa form 4 basi naweni umapita ku Nalikule amene pamakhala ndondomeko ina imene imatsatidwa yoti munthu apite kumeneko. Ndondomeko ndimene tikuidziwira kuti mwana asankhidwe apite ku university ndi chimodzimodzi imene timasankhira kupita ku Nalikule kuchoka form 4 mwana akhoze bwino ndithu ma credits 6 ndiye kumakhalanso mpikisano mena amasankhira National Council for Higher Education ndi amene samatisankhira ku Nalikule College of Education. Ndithu ndi ukhoza kupanga filo ma choices yako ukulemba ma SMSE kuti neyo ndikapange maphunziro anga aizi ndizi ku Nalikule College. Ndichoncho ndithu meko amene tunenera mukuti Nalikule College kwambiri mapanga specialize in the sciences ndi ma combination amene timafuna ndithu ndi ama science masamu, biology, chemistry, physics, computer, agriculture, human ecology. Komanso of course sitingangotenga ma sciences okhaokha tiliso ndi faculty imene imapanganso za ma language komabe amene amabwera amene kudzatenga ma languages amakhala ocheperapo 80% is in the sciences, 20% ndi amene akutenga za ma languages. Ndiye chiyambireni mwati cohort yachitatu mwatulutsa pano titulutsa ya 4 koma amene apanga kale graduate ndi atatu macohort atatu. Nkhani ya absorption akumapita kugwira ntchito kapena amangoyenda malu kitchen athu akugwira ndithu ntchito akamaliza kumene kuja boma likualemba ndithu ntchito akugwira mu education mwathu kuphunzitsa ma secondary school osiyana-siyana komanso ena akupezanso ntchito zina
ndithu ayi ndikuyamikeni ndikuona kuti nthani yaliyonse mtsogoleri wakhala tsono lero kuchitika mwambo otsegulira nali kule combination yake ya lero mwina anthu atayimvetsa ikulumikizana bwanji nali kule ndi Domas College komanso ndi boma la Japan. kulumikizana kwake ndikuti nali kule College of Education anamanga ndi aboma Japan kuti tikhale ndithu ndi college inali masomphenya aboma kena kono with support mothandizidwa ndi anzathu government of Japan ndi pamene anamanga nali kule College of Education koma chimangireni inali sanaperekedwe kuboma kutoloko mabuku awo a Japan ajayika akuonetsabe kuti sanapange handover college lero ndi pamene atseke kuti basi nali kule jatathana nayo ifano ayipereka nokuboma ndiye kunonsa ajayika mwewo zonse zinatha zoti mamangidwe onse anamaliza zonse zinatha ndithu chichonse tili nacho malaboratory ma administration blocks ma classroom ma lecture theaters hall nyumba zaphunzitsi zonse ziliko koma zinali zisanaperekedwe kuboma ndemwe mbolelo uno ndi umene no boma likulandira katundu ameneyo kuchokera ku boma la Japan nde kunonso ku Domas College nawonso ajayika ndi mmene muonera mamanga ndithu zinthu zosiyana mmene mwazioneramo zimene ziso zinali zisanaperekedwe zangotha posachedwa nde nchifukwa tangoona kuti tiphatikize tiperekere limodzi ndithu ayi ndakuyamikani mama zabwino zonse amenewo ndi Amanda principal wa ku Elizabeth Mege andikonza maimeke kuti ndi maimeke ndithu koma pano ndili ndi mzanga tulankhani ameneyo ndi Mercy Zamawa iwe nakusiya kuno komanso umayang'ana zina zochitika kuno ku Domas College of Education ndipo waonanji zina komanso zimene ukhoza kuwauza amene akumvetsera komanso amene akuonera ndi chani zoonadi kuno ndithudi tafika pakanthawi kwasonkhana ndithu padakali pano muholo asonkhana kale anthu nzopatsa chidwi ndithu kuona nyumba zimenezi zamakono zimene zamangidwa zomwe ndi library komanso laboratory yankufufuza kwathu mmene taonera ndithu taona kuti library imeneyi ndithu ndiyokwanira ndithu kuti ophunzira okwana 500 atha kumalowa pakamuzi kumawerenga komanso ili ndi capacity yosunga mabuku okwana 40,000 ndi malo oti ndi akulu komanso ndi mmene amangira facility ayimanga ndithu yolimba tikukumana ndi mavuto osiyana nkhani zakusintha kwa nyengo ndi zamangidwa monena kuti upstairs yokayokai nde akuti nzolimba ndi zolimba koba sungozoona maso zina zimaitatu kuoneka kuti koma izi zikhala pa nthawi zitumikira ndithu mibado ingapo ndi facility yabwino ndithu zamangidwa pamakono malo waso achita kusintha ngakhale maonekedwe akuoneka bwino kwambiri ndithudi nde akulimbikitsa kwambiri fa kunoko amakulimbikitsa kwambiri nkhani ya technology ndi zina zotero unaona kuti mwene utayendera matuza Dr. Yampeni apa kuti kuli state of art facilities za zimenezo za technology za computer waonanji mzanga ndizoona mu library menemu muliso makompyuta chifukwa chona kuti pano dziko la Malawi tikulimbikisanso nkhanija yona kuti tiziphunzira online pogwiritsa ntchito internet komanso makompyuta ndi ma facilities amenewo equipment yoti tizigwiritsa ntchito kumbali imeneyo iliponso ndithu yabwino yogwirizana ndi mmene nyengo ikuyendera maka pa nkhani za maphunziro komanso maka tikaonetsetsa malingana ndi masomphenya a dziko lino la Malawi 2063 pa nkhani za maphunziro komanso nkhani zopititsa patsogolo luso logwiritsa ntchito makompyuta ntchito ngati zimenezi zitukuko ngati zimenezi ndi zimenezi tithandizire kupherezera ndithu masomphenya amenewa a Malawi 2063 komanso pambali yomweyo ya maphunziro ndithu kudzera mu mfundo zimenezi za Malawi 2063 zachitukuko ndithu pali gawo lolimbikitsa maphunziro amenewa aku skulu za ukachenjede komanso maphunzirowa akukhala ogwirizana ndi mmene nyengo zikusinthira padakali pano pamaphunzitsidwa aphunzitsi ndiye aphunzitsi oti akudziwa bwino zinthu komanso asulidwa malinga mogwirizana ndi mmene nyengo zikuyendera ndi zofunika kwambiri kuti angakhalenso akamakaphunzitsa kusukulu kuja akaphunzitsa zoyenera komanso kugwiritsa ntchito zinthu zoyenera ndi nthawi yoyenera
ya ndikuthokoza mzanga ndikakufunanso nthawi ina nkuitana kuti utifotokozere zina ziwiri zitatu imene zikuchitika ameneyo ndi mese zamawa anthu lankhani wathu amene tinayi kuno ku Domasi College of Education thawija nali ndi mzanga Austin Kachpeya amene wathamangiranso mbali ina koma kuno chimene chichitika nchina kuti akafika mtsogolo dziko lino mungakambira mujakuluakuluwa kuti akhale ali kufika pa placard kapena kuti pa chimene achiyika choti amfotokozerere kwambiri kuti chimenecho chikhala mwanthu wanje maso pano chimene chisonyeze ma direction amene kapena kuti ma facilities amene ali pamudzi pano akuti ndi college imene ino akuphatikiza Nalikule College komanso ndi Domasi College kuti khazikitsiro limodzi chifukwa kuti amene anapeka makobiri oti amangire zimenezi ndi boma la Japan ndi tinamvanso paja ambassador ku Japan akutifotokozera kuti iwo ngati boma la Japan ngodzipereka ndithu kuthandiza boma la Malawi pa nkhani zosiyanasiyana za chitukuko komanso nkhani za kuthandiza kuti nkhani ya maphunziro ile patsogolo ndi nduna ya nkhani ya maphunziro mdziko muno lero anduna lopambana bwanji kunduna kwani zikomo kwambiri tsiku lopambana kwambiri kunduna wa maphunziro monga mukudziwa nthawi zonse chinthu chikakhala kuti mwina chinali choti choperewera kupezeka ena akuthandizira kuti chikafike pa mulongo ina zimakhala zosangalatsa lero tikusangalala kuti boma la Japan atakhala ndi chikhulupiriro kwambiri mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera anaganiza kuti atithandizire zina ndi zina nkhani ya infrastructure kuno kumene tili ku Domasi Teacher Training College oti atipatsa library ya makono ma laboratories a science ndi komanso malo ogona aziphunzitsa amene alofunikira kwambiri chifukwa ndiye kuti pali ma hostels okongola atsikana ndiye kuti zimene zitithandizira kuti access ya kuno kuma TTC ndi zimene atipatsa anthu aku Japan zikwere by 46%. That's kulapambana kwambiri chifukwa zimene zinde kuti zokalowa mu masomphenya akunduna chatimanena kuti National Education Sector Investment Plan chifukwa ifeyo takhatonena kuti tikwene atikonze maphunziro akhale a quality yabwino kapena muchiwa tikhozonera amphamvu yabwino ucha zinalirikale nthawi yakamuzo kuti munthu akapita ku school azooneka kuti munthu wapita ku school ndiye zimene ziyazo kutithandizira chifukwa tikakhala ndi aziphunzitsa ambiri amene abwere kuno chifukwa atiwonjezeranso malo ogona ndiye kuti so tikhalanso ndi aziphunzitsa ambiri achatimani kuti aziphunzitsa ndosakwanira m'masukulu mwathu tikhala ndi aziphunzitsa ambiri komanso tithanso kuonjezera ma secondary schools chifukwa aziphunzitsa ochoka kuno ndi ama secondary schools tikhoza kuonjezeranso ma secondary schools kuti aziphunzitsena ajaso akhoza kupita ma secondary schools ena amene amanga chifukwanso access tikuonjezera kuno kukula kuti ma student anthu ophunzira akhala ambiri tikufunanso zimene zijaso zipitenso ku secondary school chifukwa pakali pano timadandaula kuti tilibe masukulu ambiri oti ana akaloweka ku ma secondary school Nalikule College ikugwanji Nalikule College chimodzimodzi nayonso imeneyo nde yonse inakonzedwa ndithu kuti thandizira ndi pamene papa tikozonera kuti anatipatsa college ya thunthu anthu aku Japan kubwera ku boma la ku Malawi chikondi kwambiri kuti patsa whole college yonena kuti imene ikatenge anthu ndi mutha kuona kuti ngati panalibe school akupatsani school yonse college ndi china simafunika college library ma office nyumba chilichonse ndiye kuti zokamba nkhani ya access zokha zija kunena kuti akuonjezera anthu kapena ana sukulu pana ana sukulu kamakhala akulu obwera ku university aonjezera aphunzitsi akutithandizira amene angabwere ku anduna mukuona atipatsa infrastructure yokongola kwambiri munthu wamagwira ntchito kukhalanso pamalo okongola zimapatsanso mphamvu ina yake ndiye ayambapo ifeso aboma kwinaku ndi anzathusena otithandizira komanso tokhaso chuma chikamapezeka tizigwiragwira konso nkumathandizira kuti pamalo pano pakongole ndithu panofa ndifene panduna kuti ali anthu akakupatsani kuboma kuti tamanga ichi takupatsani basi madikiraso kuti abwereso adzakhonzeso ndizoona tuzakhazi kuti mbuyo komatu zimene zizachitika pakatipa ndi chikhalidwe chimene chakhala chikuchitika mwina chifukwa kuti mwina kumaphunziro kapena ku moyo mwina sikumapatsidwa tikozonera kuti importance yeniyeni ngati kale zinthu zimakhala zosamalika iniyo ma building amene anamanga Dr. Kamuzubanda ambiri ndamene tugwetsa ntchito pano even zimene akukonza panopa a Japan nzoti anapeza nthawi yakamuzo koma no tonse amalawi tikhale ndi khalidwe lomanena kuti chinthu tikamanga sindiye kuti chimayenera kukhala choncho olopenti timapenta nyumba pakadutsa zaka zitatu pakadutsa zaka 5 timayenera tidutsemo zina zinkusowa kwa chuma koma zina zisonchabe kusakhala ndi maganizo olondola ndiye tiye tibwerere mbuyo tizichita zimene pomaliza ndikuloleni kuti mupite mukalandira president pomaliza nkhani ya science and technology science technology engineering and mathematics ili bwanji ndikuva kuti ma college awiri amenewa
component imene iliponso iya nkhani imene ndionena kuti pakatipa zinakhala ngati za science ndi masamu zikuzilala ndiye titaona ngati kunduno wa maphunziro kuti maphunziro ndofunikira kwambiri ndipo sitingasiye science technology engineering mathematics imene so yofunikira kwambiri just like the arts ndi zina tinapangadala tichapa chizungu mati deliberate kukhala intentional kuti kodi tibweretseretsa bwanji titaona kuperewera tibwenzeretse bwanji ndiye tapanga chimene zizikulu kuthekera malaboratories amene amangidwa ngati kuno amene akupezekaso kunali ule ndionena kuti tikwezeso ntchito za science za engineering za masamu kuti zimene zisozikaloweso makalasi poputsana athu mukalandira president amenewo ndi nduna ya zamaphunziro kufotokoza kwambiri za zimene zikuchitika kuno pamene kukhalire kuti mtsogoleri wa dziko lino afika nthene iliyonse ndikaonetsetsa pali akuluakulu angapo aboma amene alipo mpano vice president ali nawo gulu limeneli lochingamira mtsogoleri wa dziko lino komanso mafumu akuno ku Zomba anaona kuti akhalenso pompano kuti alandire nawo mtsogoleri wa dziko ameneyu komanso ambassador wa dziko la Japan ali konkunonso ndithu amene nayenso akufuna kuti achitire umboni wopereka masukulu amenewa makoleji amenewa kuti apite ku boma la Malawi ananena kuti mafairo ndi zina zonse ikikhala galimoto ndi mabulubuku ali ndiwowa koma lero akuti zimenezo azipereke ku boma la Malawi kuti ntchito zonse ziyambike bwinobwino ndithu zikhale zikugwira ntchito nde mukaonetsetsa ndithu dipiti wa galimoto ukubwera pang'ono ifo pano mpakoleji ndi shooting amachito thamanga ngati mene mukathamangire madera wena chifukwa chokuti pali ophunzira pali wana komanso pali anthu ambiri amene abwera kuti achitire nawo umboni mwambo ngati umenewu kuno ku Domasi College of Education kumene kukhale miyambo itatu titero mwambo woyamba nkuyendera zimene amanga pano mwambo wachiwiri nkukhazikitsa college anali kule mwambo wachitatu nkukhazikitsa malo amenewa a Domasi College of Education amaka kumbali imeneyi kuti apereke sona ku boma la Malawi ndi mukhoza kuona kuti ndi zochitika zitatu zimene zikhale zikuchitika pa malo ngati wano zonsezo zikungoyimira lero pa 19 July tsiku lopambana kwambiri kuno ku Zomba komwe mtsogoleri wa dziko lino wakhala akugwira ntchito zosiyanasiyana zaboma komanso zachitukuko amayendera mama wa uja msika wa Zomba komwe wakumana ndi ma vendors komanso ogulitsa mu msika amenewu kena kanapita ku Zomba Stadium komwenso wakaona chitukuko cha mamangidwe a stadium komanso kwambiri msinkhu nkuona kuti kodi nkucheza ndi anthu amene anali kumeneko pano kena kanapitanso pa Domasi Hospital kumenenso anakayendera chipatala chimene chikumangidwa akuti pa 31 July pano akhale akupereka ku boma la Malawi kuti chiyambe kugwira ntchito yake molongosoka zonsezi lero pano tsopano tindinena pano tili kuno pa Domasi College of Education komwe kukhale ntchito zosiyanasiyana zimene zikhale zikuchitika koma makamaka kuti amfotokozere president wa dziko lino chitukuko zimene zikhale zikuchitika pano pali apanga ndithu stand imene akhale akumfotokozera mtsogoleri wa dziko lino zambiri za malo ano chitukuko zake zimene zikuchitekera komanso kuti adzapindulira motani wanthu zonsezi kukufikani kuno ku MBC kumati manena nthawi zonse kuti siti pa MBC poka tiliso ndi ma community radio stations amene tinachinawo bale ife a MBC ndiwo ndi mwina ndikutheka kuti mukutimvera kuchokera pa mawayilesi amenewo osadabwa ife ndiwo tagwirizana kuti tiulutse limodzi zochitika zimenezi komanso mawu amenewa pano mzanga mese waonanje zina zimene ina mwina sindakwanitsa kuona ndizoonadi pano mtsogoleri wa dziko lino wafika ndipo taona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndithu akualandira komanso taona nduna ya zamaphunziro mayi
madalitso kamba wawilima akuwalandira komanso pali nduna zina taona pano nduna ya zamtengatenga ili pano a Jacob Hara komanso amene nduna yona zamagetsi mphamvu zamagetsi amene wa Ibrahim Matola ndi ena mwa mafumu amene ali pano amene alandira mtsogoleri wa dziko lino komanso Madam Monica Chakwera. Chabwino tiyeni timve zimene zikhale zokambidwa pano. This is Narikule College of Education. Facility is operational. As you can see now, we constructed the female hostels. That's 12 in number. Also male hostels, 12 in number. We've got 20 staff houses, and there's a teaching area comprising the administration, the kitchen, multipurpose hall, a resource center, the open theater, laboratory, and playing fields. The facility, as it stands now, this is how it looks. That's the view from the roadside. In front is the teaching area. We got the multipurpose hall. These are the hostels for the students, and the front for the administration area. For the Thomas College of Education, this has been an expansion of the existing facility. Our project has constructed the laboratories, which will take you through. You appreciate what is there. Here where we are standing, that's where we have the library and the lecture halls behind you. And there are hostels behind the library. And also there's an administration block somewhere just down the administration that's existing as we stand now. And this is how the buildings look like. Yeah, that's the area view of the administration block, which is behind there. This is the library building. These are the lecture theaters, and we got the needs, special needs rooms just down there, and then we got the laboratories and the hostels behind there. This is what I wanted to show, Excellency. Thank you so much. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Kumfotokozera mtsogoleri wa dziko lino za malo ano kenaka chichitika pano adule ribbon kapena ribbon ndithu chiwa chake chomwecho kamene kakusonyeza kuti zonse tsopano ziyambike ndithu ndi mukaona amene mukutsatira pa wireless yakanema mtsogoleri wa dziko lino watenga scissors komanso vice president ali pomwepo ndikudula pang'ono ndi pang'ono pamenepo koso ndikudulaso mbali ina yakumanja ndikutenga duwalo limene tsopano kwasonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino walandira zitukuko zimenezi kuchokera ku boma la Japan kupita ku boma la Malawi kenaka afuna kuti angoyendera malo angapo asanatero paliso ngati nsalu yofira placard imene afuna kuti ayitsegule pamakhala mawu pamenepo limbo Narikule College of Education and New Infrastructure at Thomas College of Education were officially opened by His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi, tsiku lake lachisanu date 19 July 2024. Tsiku limeneli lidzapita ndithu mu mbiri ya dziko la Malawi komanso mu mbiri ya unduna wa zamaphunziro kuti inachitika tsiku pa 19 pamene mtsogoleri wa dziko lino la Malawi anatsegulira college imeneyi
ya nalikule komanso yachikulu msinkhu kuonjezera zomangamanga zimene zili pano pa Domasi College of Education. Amonesa malo ena pamene ali mbapo kuti library muno ndi mu library mene tili muno ichatimati nkhokwe yosungira mabuku amene amalo osungira mabuku akukhonza mzanga mese pano eyo ndi kuti mkulu muzi ndiko mkulu ukuyikwanitsa bwino yacho chawayi ndikuthokoze nyumba yosungira mabuku ndimene ali pano mtsogoleri wa dziko lino timveni ngati ngakwanitse zimene akumufotokozera mtsogoleri wa dziko lino. Tikamagwira ntchito imeneyi timagwira ntchito tuthamanga ndi musadabwe ngati mwina mukhoza kumva kuti anthu tiye ndithamangeni kumakhala kuti ndikuti tikuwuzana kuti tipite mbali yakuti chifukwa chakuti pamene pali mtsogoleri wa dziko pamachitika zinthu zambirimbiri chitetezo chimakhalanso akuyang'anira anzathu amene amang'anira za chitetezo komanso amene agwira ntchito ngati atola nkhani nawo safuna kuti agwirenso ntchito yawo ndi kumakhala kuti aliyense agwire mbali yake koma chachikulu msinkhu chimene tikukamba pano kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ali muno mu library ya pano pa Domasi College of Education komwe akuyendera malo osiyanasiyana komanso kwambiri zitukuko zimene zikuchitika kumalo kuno nchifukwa chake lero ngati pa 19 July lizakhale tsiku lopambana kwambiri chifukwa ndi malo okondwa kwambiri akulu umanena zanga kuti atha kunyamula anthu angati pa nthawi imodzi 500 students ophunzira 500 muno kukwana ndithu ndifaketi mana kuti facility ndi yayikulu kwambiri ndithudi ndifaketi manenanso kuti mabuku okwana 40,000 kupezeka mu library muno ndithu ndi nyumba ya makono yapamwamba amene tinaonera pasi paja kuti ndi upstairs mkati muno hayiza bwinobwino kuti ukakhaladi uli muno kuti uwerenge ndithudi komanso chimene chundisangalatsa kwambiri ndi kuwala light imene ili muno suchita kufunika kuti ukhalenso m'magetsi chifukwa mawindo aoneka kuti akupereka light yokwanira mkati maybe ndi design yake imene anapangira ndizoona library imanikira muzikhala choncho muzikhala malo oti ndi owala mukakhalamo for comfortability komanso mukaona mawindo munomo kuti mpweya ventilation mpweya chifukwa chona kuti capacity imene yoyeneka kukhala muno ya ophunzira ndi yochuluka 500 ndi ophunzira ambiri ndi sakuyeneka kukhala malo othinana ndi malo ndithu omasuka kwa basi waona komanso kuona mabuku alimo ndithu mabuku suti yangokhala library dzina iye tione kuti kodi asankhe buku lanji komanso awerenge buku la mtundu wanji pano President mukumenya mukulikumbukira mwangogwerapo basi ine ndafuna kukhala medical doctor so ndaziyamba izizi za biology zidachita kusinthika ayi ndathokoza zikomo kwambiri muli mmodzi mabuku amene ali pano ndi amene biology komanso chemistry ndi mabuku ena osiyanasiyana amene ali pano zonsezi seze kufikani kuno ku MBC makamaka pamalo ano amene tikuyang'anira kapena kuti tikuonetsani kapena tikufalisani mawu amene zochitika pano pa Domasi College
of Education. Tikachoka pano pali malo angapo muno ndi library mese. Muno ndi library. Ndiye tikachoka pano Palinso laboratory tione mmene musongara president afikiremo koma padakali pano tidakalibe mkati ndithu mwa library imene tikuonetsa khomo ndithu like ziti kuti tsopano tikutuluka mu library mu ndithu chabwino. Tazikana ndi ogwira ntchito pano amene ali pa counter mu library amene amayang'anira olowa ndi otuluka kwatsazika kuti ayi ndaona malo ano ndipitenso ku malo kwina kumene ndikaone ntchito zina zimene zikuchitika zachitukuko. Ndikachoka pano tupita akuti ku labu kapena kuti zipinda zimene amagwiritsa ntchito nde amagwiritsa ntchito kuno zimene zimathandiza kuti azigwira ntchito bwinobwino komanso nkhani ya sayansi idzenda bwinobwino. Chifukwa chake mukutimva kuti tikachoka malo ndeno tikhale mwambo waukulu umene ukhale ukutsogolera kapena kuti akhala kukhazikitsa zimene zikhale zochitika kuno ku Nalikule College of Education. Stop. Let's move. Mezekhaye zochitika kuno zonsezi na mese tikaona ntchituzimu kapena tikutali kumene kuonekeramo imeja ndi labu mitumanena kapena ndi chanti imene chikuoneka chichi kumene tikulowa ndiye kumene kuli ma laboratory research labu ndi kumeneko kuonera pano patali mutha kuona ndithu kuti kuli gawo limene la chemistry, physics komanso ndithu zigawo zina kumene ndi mbali ya science imene zipinda zake zili kumeneko kumene tsogoleri kwa dziko lino akupitanso kuti ayendere ndiye akuyenda ndithu mtsogoleri wa dziko lino kupita ndithu ku mbali imeneyi ya science ma laboratory apamwamba kwambiri amene ndithu awamanga ndi aboma la Japan kuthandiza dziko la Malawi kumbali imeneyi ya maphunziro pano pa college ya Domasi ndithu Emmanuel. Zona ndikaonetsetsa mtuzimo muli chemistry lab malabu angapo ndithu amene ali pano kenaka pali malo amene akhazika kuti akasaine buku la lendo limene akayendera labu imeneyo apite malo amene kuti akasaine buku koma pano tikupita mwaimodzi malabu amene afuna kuti akawaone mtsogoleri wa dziko lino kenaka kumeneko afike pa buku limene asakhala kusaina buku la lendo. Somebody there. Your Excellencies, welcome to the biology laboratory section. As you may wish to know, the Japanese government constructed 6 laboratories, 2 each for biology, chemistry, and physics. The laboratories have got a seating capacity. Each laboratory has got a seating capacity of 48 students, and it has been equipped with a lot of high-tech apparatus. So at this juncture, I would like to ask you, sir, to visit the stations and then briefly explain what happens with those instrumentation. Thank you. Welcome, His Excellency. I will represent the chemistry department. We have enough gadgets which are using the chemistry department. So I'll just show I'll show you some of these gadgets. So here we have what we call the vacuum oven.
basically it's used to dry samples when we're carrying out experiments in the lab. So in doing so, it also determines the moisture content. So it uses the electricity, whereby if it is on, it draws air from that one. This is what we call the vacuum pump. So it means the moisture is taken out from the samples. So basically, that's how it works. So so in chemistry, because we normally use some harmful substances, so we don't just carry the experiments anywhere. So we have these gadgets which serve as the fume hood. So when the students are carrying the experiments, okay, they normally do it inside here. So it just open, so it draws those harmful substances outside from the lab, maybe to the environment, but they are very minimal. They cannot destroy our environment. So we have a switch here on, so it means it's working now. Then if you switch it off, it means it's not working. So we have again the gas cylinder. If you are heating the compounds or maybe the substances, we also have the water tap. If you want to clean the ingredients which you were using. Yeah. So basically, that's how we use it. So we can jump, and so we have another one. So my colleague will explain how it works. Welcome, sir. This is a distillation machine, which actually we use to collect distilled water. We switch it off, as you can see, it's working. The water from the tap goes into this pipe, and then it's being heated. And outside there, we have a collecting tube. That tube is collecting what we call distilled water. So in short, this is a distillation apparatus for distilled water. Yes, sir. Yes. Okay. Welcome, His Excellency. This is the physics section. Here, of course, we have the voltmeter, which is used to measure the voltage, know how much voltage is coming. Do we have a low voltage, high voltage? So this is what we use. So this is an ammeter which we use for measuring the current to see how much current is passing through a circuit. So these are some of the skills which we give to our students in secondary school, so that they should learn, so that as they go up, they understand them. And also here we have a balance, which is used to measure quantities of substances which have a very small masses. When our interest is the small masses, so we use this one for measuring those, and it's digital. And here we have the warm bath. We also have, which is used to measure temperature, or to set a temperature at a given level. Let's say you want 30 degrees. You want to take your measurements at 30 degrees. So you set it at 30 degrees, and then they're going to study to see how that, whether chemicals or whatever, they behave at that particular temperature. Yes. Thank you very much, His Excellency. Amene kuwafotokozera president komanso akuluakulu amene ali kuno zambiri za malo amenewa komanso ma facilities amene ali pano amene amawafotokoza tivena tota yampeni amene ali principal akufotokozanji. They have made in a sense that they should be able to access the lab without difficulty. You see the handles of the water. Yeah. Somebody can just cut them like that without actually twisting them. And in addition to this, Your Excellency, we have a special needs lab somewhere within which also JICA constructed for the Mass College of Education. I'm happy to report to Your Excellencies that within the higher education institutions, the Mass College of Education comes second to the University of Malawi in terms of enrolling students with special needs. Thank you very much, Your Excellency. Excellent. Fotokozera desk imene ndiyo patsa chido kwambiridi imene amafotokoza kuti ndi malo amene amagwiritsa ntchito amene ali ndi ulumali
osiyanasiyana ndi special desk special anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana imene amagwiritsa ntchito kuti moti achite kuthwabwanya kaujeni amango panga chonche ndi kuti madzi kumatuluka muno bwino amene paja kuti asavutike mwina ndi kugwira nobo ya tapu. Ndi technology imene ili muno mu labu imene anzathu a JICA anamanga kumala Malawi, ndipo amene akupindula ndife amalawi, akupindula ndi ana athu, akupindula ndi akuluakulu anga ambiri amene tili muno mdziko la Malawi. Pano president wa dziko lino akusayina buku la lendo limene likatero ndikuti kumakhala kufotokoza chilichonse chimene wachiona komanso chilichonse chimene chachitika pamalo ano. Wapeza amati Fidi Sudu Mpamanda ndi secretary wa president Mr. Anthony Kasunda amene ndifuna kuti andifotokozere ziwiri zitatu. Taona president akuyenda malo angapo lero kuno ku Zomba, kuti besa kadangu tumiza nduna za umoyo abwere kuno kubwere nduna za education kuja nduna ya local government abwerera nchimwe. A president akunena kuti nthawi yakwana kuti madera onse alandire chitukuko, koma iwo amanena kuti nthawi zina mbiri amalandira malipoti amapepala koma amafuna akadzionere wokha, chifukwa nthawi zina pepala mwina akhoza kunamizidwa koma akabwera chonchi amaphutitsidwa kuti zimene amandiuza zija ndizoona. Kodi kudomasi akuti kwamangidwa new infrastructures, mabuilding atsopano, malabu amakono zosiyanasiyana. Iwo anati andipita ndikadzionere ndekha. Anthu aku Zomba akufuna chipatala chikumangidwa adzaone, komanso tione kuti zambiri ngati chipatala sichinathe. Kubwera kwa president kupangitsa kuti zinthu za anthu adziwe kuti bomali lili serious, chifukwa bwana ndi pamene ndikuti afotokoza kuti cholinga chawo zimene zithe mwachangu ziyambe kutumikira Malawi. Anthu aku Zomba akhala kusowa chipatala ngati chimenechi, ndi kuna koyenera kuti president abwere adzadzionera okha. Ananena president kuti anthu aku Zomba akataonera mpira amapita ku Blantyre kaya kuti mandela kutali, koma Lero stadium ikumangidwa. Ndi aonanso a president mu stadium uja kuti muli magapu ambiri, mastandi sanathe. Ndi anena kuti tiyeni tionetsetseni kuti stadium ikhale ndithu imene yakukhalira. Ndi zinafika kuti a president abwere adzadzionera okha ndi maso awo. Ndithu ndakuthokozani zikomo kwambiri press secretary wa president amenewo Mr. Anthony Kasunda kuti kambira chifukwa nchani president wa dziko lino wafika pano. Mwina tiuperekeni kwanza athu amene ali ku holo amene akuthena liyonse kufika mtsogoleri wa dziko lino. Anzanga mutilandire ku holo yapano pa Domas College of Education. Mzanga Blessings Kanache komanso mzanga Thokozereza Lira amene muli ku meneko tilandireni. Ine dzina langa ndi Manyo Twala. Makomano says goodbye. Zikomo kwambiri mzanga Emmanuel Twala. Pamenepo ndithu taona mtsogoleri wa dziko lino amene wafika malo ano ku Domas College of Education akugwira ntchito zingapo ndithu pamenepo. Ni ntchito yofunika kwambiri tsiku la lero pamene kuyambira nthawi imene ija chakummawaku akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana, ndipo patafika pano pa Domas iwowa monga metaonera mucha analandidwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi Dr. Michael Biswick Usi, nduna ya zamaphunziro amene wandi mayi Madaliso Wirima, komanso taonapo nduna zingapo. Taonapo nduna ya transport kapena tengatenga amene wa Jacob Hara, taonapo nduna ya magetsi amene wa Ibrahim Matola, taonapo nduna zingapo ndithu zonsezi. Ndunazi zili pano analandira president amene wa malo ano pamodzi ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwela, ndipo ayendera malo osungira mabuku
komanso ndi owerengera komanso ndithu yenderanso laboratory ya za sayansi. Atatha pamenepo pamene asayina buku la alendo pano kusimikiza kuti ayi ife pano ine ngati mtsogoleri wa dziko ndinabwera ndithu pano ndipo ndagwira ntchito imeneyi. Padakali pano a president akhala akufika no ku muchipinda mu multipurpose hall ya pano pa Domestic College of Education pamene pachitike zinthu zingapo ndithu pofuna kuonesetsa kuti akutsegulira nkhani imeneyi. A president akangofika amenepa timva fanfare kusonyeza kuti a president afika malo ano, kenaka akhala kusogoloko timva nyimbo ya mtundu wathu, kenaka tisanayambe kumva tisanamve pemphero, kenaka ndi Wayankhula osiyanasiyana pano. Imeneyo ndithu lipenga losonyeza kuti mtsogoleri wa dziko wafika malo ano, ndipo a president akafika ku tsogoloko ndiye kuti timva nyimbo ya mtundu wathu imene ayimbe ndi amene wa Malawi Police Brass Band amene mawa uno akutsogolera nkhani imeneyi, ndipo posedwa pa nyimbo ya mtundu wathu.
Thank you very much. Let me invite Reverend MacDonald Kanawati, Moderator Emeritus, CCAP Blantyre Synod, for an opening prayer. Thank you, Your Excellency. Mulungu osakwiya msanga, amene mmatikonda ndi chikondi chanu chosatha, ndipo mumatiyandikiza ife chifupi nanu, kuti tiphunzire kuchita bwino pamaso panu ndi pamaso pa anthu anzathu. Tikupemphani lero lino kuti mudalitse msonkhano uno ndi cholinga chake. Dalitsani mtumiki wanu, President wathu, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, pamodzi ndi Vice President Dr. Michael Usi, ndi onse othandizana nawo kutsogolera dziko lino la Malawi. Odalitsika inu Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene muli ndi mphamvu ya kudalitsa, mphamvu ya kupatula ndi mphamvu ya kuyeretsa. Tikupemphani mawa uno kuti mudalitse malo ano Adomasi College of Education, pamodzi ndi Nalikule College of Education, pamodzi ndi ophunzira onse, aphunzitsi onse ndi ena ogwira ntchito, kuti azichita chifuniro chanu ndi kusogozedwa nthawi zonse ndi Mzimu wanu woyera. Ndipo mwapadera, Ambuye Mulungu wathu, timvereni mozichepetsa pamene tili nkutukulira kwa inu malo onse awiriwa, kuti apatulidwe lero lino mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi zonse, ndi kuti mulole kuti ntchito zonse zogwirika malo amenewa zikapindulire mtundu wonse wa Malawi. And may students who study at these places, dear God, be given the wisdom from you, God. We ask you, Father, to protect and bless the staff and workers of both institutions. Let them teach, let them learn, let them demonstrate ways that will save, ways that will inspire, ways that will equip and bring joy to all they save wherever they go. We know that places like these did not just happen. You give a dream to leaders. You give wisdom to engineers and architects, and give skilled men and women knowledge to put things together. And you steer the hearts of donors and partners to provide resources. So bless them all as you bless each one of us, so that all of us as a nation be able to make Malawi a better place for us to live, and even for our children's children. We pray this through Christ, who is our Lord and Savior. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the blessing of the Holy Spirit abide with each one of you, both now and forever. Amen. Thank you very much. That was an opening prayer being offered by Reverend MacDonald Kadawati, who is the Moderator Emeritus, CCAP Blantyre Synod. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathe Chakwela, President of the Republic of Malawi.
Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Michael Bizwigusi, Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Madalitso Kambaua Wilima, MP, Minister of Education. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Dr. Nancy Zomwe, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellency, Mr. Yoichi Oya, Ambassador of Japan to Malawi and all members of the Diplomatic Corps here present. Ms. Anjimile Ntila, Principal Secretary for Monitoring and Evaluation, Office of the President and Cabinet, and all the government officials here present. Honorable Branagh Skaisi, MP, Chairperson of the Parliamentary Committee for Education, Science and Technology. Dr. Archangel Ntipe Yambin, Principal of Domasi College of Education. Dr. Elizabeth Meke, Principal of Nalikule College of Education. All the principals of public colleges here present. All the academic and non-academic staff of the public colleges here present. Paramount Chiefs Kawinga and Kaduya. All the leaders, partners, and representatives of the Tonsi Alliance here present. Honorable Foster Ntandama, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all the regional committee members here present. Councillor Busta Chira, Chairperson of the Zomba District Council, and all councillors here present. Honorable Grace Kwenveta, Member of Parliament for Zomba Malosa constituency, and all members of Parliament here present. Senior Chief Malemia and all the traditional leaders here present. Reverend MacDonald Kadawati, Moderator Emeritus of the CCAP Blantyre Synod. The officiating clergy and all the religious leaders here present. All the representatives of students of Domasi and Nalikule colleges here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. A warm welcome to you all here at the Domasi College of Education here in Zomba. It is an honor and privilege to stand before you today as we gather to celebrate and reflect upon the significant milestone and continued collaboration in the field of education between Malawi and Japan. The official handover of Domasi, new infrastructure, and Nalikule College of Education. Your Excellency, we are here to acknowledge the profound impact of Domasi College of Education and Nalikule College of Education, two finest institutions dedicated to training secondary school teachers in Malawi. Your Excellency, Domasi College of Education was established in 1993 and has been a beacon of excellency, offering bachelor's degrees in secondary teacher education across various disciplines. With the partnership with the people of Japan through JICA, it's been instrumental in the growth and development of Domasi College of Education. Since 2003, Your Excellency, the infrastructural support provided by JICA include the construction of gymnasiums, secondary school, female hostels, and teachers' houses. And this can also be appreciated and greatly enhance the campus facility. Similarly, we are talking of Nalikule College of Education, which was established in 2016 with the generous support from JICA, and has been essential, of course, in addressing the shortage of science teachers in the country in our secondary schools. Nalikule College continues to strengthen the teaching of science and mathematics in Malawi. So today, Your Excellency,
is a happy day. Olemekezeka President, tikulandireni kumwambo umeneyo umene mukukhazikitsa komanso kupereka sukulu zofunikira kwambiri mdziko muno ku nkhani za maphunziro. Imeneyi ndi domasi komanso nalikule imatiphunzitsira aphunzitsi athu amene amakhala akupita mu secondary school zathu mdziko muno. Ndi thandizo lochoka mdziko lija la Japan akhala ali nafe kwa zaka kutithandiza mu zitukuko zosiyanasiyana. Ndipo lero tikukamba nkhani yokhudzana ndi maphunziro, kuti maphunziro ndofunikira kwambiri tikayang'ana pa masomphenya amene tili nawo ngati dziko amchaka cha 2063 sangatheke ngati anthu sakulandira maphunziro okwanira ochokeranso kwa anthu amene aphunzitsidwa mwa ukadaulo. Olemekezeka President, lonso ndi tsiku lapamwamba chifukwa mwayendera magawo angapo. Tinakuonani kuti munapita ku msika uja wa Zomba, munapitanso kukayendera chitukuko china cha bwalo la zamasewero la Zomba, kenaka munapita ku chipatala cha Domasi. Zonsezi ntchito zomwe zikuchitika pansi pa utsogoleri wanu. Olemekezeka President, n'chifukwa chake tikunena kuti lero ndi tsiku lopambana komanso la chisangalalo. While we are in the spirit of celebration, Your Excellency, let me invite Domasi and Nalikule colleges. This is a joint choir. Joint choir, they are giving us 2 songs. A big hand, ladies and gentlemen, as I invite Domasi and Nalikule joint choir. Choir imene ikubwera kuno kutsogolo. Tiyeni tiyambe zikomo kwambiri. Ndiyabonga chabwino tipatsireni zikomo kwambiri.
We can do better. We can do better for our Domasi and Ndalikule Colleges of Education. It's a joint choir. They were giving us 2 songs. Celebration for today. Thank you very much, Your Excellency. Next on the program is a statement. The statement that is coming from Dr. Archangel Ntipe Yambeni, who is the principal for Domasi College of Education. Pa program over amina kubwera tsopano kudzatiyankhula ndi a principal a Domasi College of Education. Iwowa ndi Dr. Archangel Ntipe Yambeni. Zikomo kwambiri, President. Your Excellency, Dr. Lazarus Makafe Chakwela, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Biswick Usi, the Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Madalitso Kambaoa Wilima MP, Minister of Education and all ministers and deputy ministers present here, Your Excellency, Mr. Youchi Oya, Ambassador of Japan to Malawi, JIGA representative and other development partners present here, Your Excellency, allow me to say, and all protocols observed because of time,
ladies and gentlemen, good afternoon. Your Excellency, on behalf of the management staff and the students of Domasi and Naligule colleges of education, and indeed on my own behalf, I feel greatly honored to welcome you to this auspicious occasion, where the people and government of Japan are officially handing over Naligule College of Education a new infrastructure that they have constructed at Domasi College of Education. Your Excellency, your presence at this function speaks volumes about your commitment and support to education activities and development, not only in institutions of higher learning, but also in the entire education sector in the country. Your Excellency, Domasi and Naligule colleges of education are specialized in secondary school teacher training, and they offer programs using both face-to-face and open distance and in e-learning modes. Currently, the colleges offer bachelors of education in secondary programs in science, language, and social sciences. In terms of establishment, Your Excellency, Domasi College of Education was established in 1993, and Naligule was established in 2016. Your Excellency, the two colleges have always strived to meet government's education development agenda and focuses on access and equity, quality and relevance, governance and management, which are the three key pillars of the National Education Sector Investment Plan. The vision of Domasi College of Education is to become a center of excellence in teacher education and continuing development, professional development. While Naligule is the vision for Naligule College of Education to be a center of excellence in teaching, research, and innovation. Your Excellency, the vision for each of the colleges align well with both global and national agenda, educational development, and frameworks. For example, in response to Sustainable Goal number 4, which advocates for the provision of quality education and lifelong learning, the two colleges are upgrading teachers from diploma in education to degree in secondary education through mature entry programs, thereby promoting lifelong learning. Your Excellency, the programs which are offered in the colleges have been designed to meet the aspiration of the nation by, among other things, producing human capital with skills relevant for the creation of vibrant economy. This is in tandem with enabler number 4 of the Malawi 2063, which advocates for human capital development. The two colleges are producing globally competitive and highly motivated human resources that will ably contribute towards the socio-economic development of the country. Your Excellency, the two colleges would like to thank the people of Japan through the Japanese International Cooperation Agency for the infrastructure development being handed over today. Naligule College of Education was constructed with the purpose of strengthening the teaching of and learning of science and mathematics, considering the shortage of mathematics and science teachers in secondary schools. The infrastructure at Naligule College of Education includes 4 administration blocks, 13 classrooms, 3 lecture theaters, 13 lecturer offices, a multi-purpose hall, a library, 6 laboratories for science subjects, 2 ICT laboratories, hostels with 768 bed space and 27 staff houses. For Domasi College of Education, Your Excellency, the support from JIGA dates back to 2003 with the introduction of an in-service training called Strengthening Mathematics and Science in Secondary Education known as SEMASE. I'm pleased today, Excellency, to report that SEMASE has been, as an INSET, has been operationalized by Minister of Education as a national INSET in science and mathematics, and it is housed in the Department of Teacher Education and Development. Regarding previous infrastructure support,
Japanese International Cooperation Agency constructed a gymnasium, a complete secondary school, 120 bed spaces for female hostels, and 13 teacher houses, and a demonstration secondary school which were handed over to the college in 2006. Above this today, Your Excellency, Domas College of Education is enjoying the modern and magnificent infrastructure which you have just toured, resulting from the project funded by JICA. The infrastructure includes an office complex of 24 offices, 6 modern laboratories, 2 each for biology, chemistry, and physics, 2 lecture theaters with a capacity of 150 seating capacity each, 3 lecture rooms with a capacity of 40 seating students each, a befitting special needs education, resource room, a computer, ICT lab, as well as a library and female hostels. The establishment of Naligule College of Education, Your Excellency, and the expansion of Domas College of Education have made the 2 colleges to be responsive to issues of increasing access and equity to teacher education as advocated by the National Education Sector Investment Plan NEST 2020 to 2030. Your Excellency, through the expansion, the colleges have realigned themselves to the demand for increasing output for qualified secondary school teachers in response to the construction of the 250 secondary schools and proliferation of private secondary schools in the country. As a result of this expansion, the 2 colleges have, for example, this year increased their enrollment for Domas College of Education by 26% and for Nagule College of Education by 22%. Your Excellency, I would like to wind up by commending your government through the Ministry of Education for the support it renders to the 2 colleges. The colleges appreciate the government for the contribution made for the implementation of our programs and activities within the 2 colleges. The stable funding, Your Excellency, has led to the smooth running of the colleges and have made our work and that of my sister, Principal of Naligule, Dr. Elizabeth Nameke, enjoyable and easy. I would like to thank Your Excellency for visiting Domas College of Education, and may God bless you, and may God bless Mother Malawi. Thank you. Zikomo kwambiri umenewo unali kuyankhula kwa principal a Domas College of Education. Iwowa amapereka chithunzithunzi cha ulendo umene unalipo kuti tifike pano, maka ubalenso umene ulipo pakati pa dziko la Malawi komanso dziko la Japan, kuti takhala tili nawo pakufikira tsiku la lero mazitsegulidwa zitukuko zingapo zimene zatchulidwa, kukambidwa nkhani ya sukulu ziwiri zimenezi Domas komanso Nalikule, palinso nyumba za aphunzitsi, pakukambidwa za library, pakambidwanso za malaboratory pamenepo. Zonsezo ndithu ndi zimene zachitika pa ulendo umenewu umene wachitika ndi thandizo limeneli la boma komanso boma limeneli la Japan. Tathokoza zikomo kwambiri. As we continue to celebrate this day, Your Excellency, the milestone in our education sector and also the partnership that we have with the people of Japan, next on the program is a statement that is coming from the Japanese ambassador to Malawi, His Excellency, Mr. Yoichi Oya, coming to give his statement. And thereafter, we are going to have a performance by Chinganingani and Gelingande. Pamene mulipo, muta kumakonzeka Chinganingani ndi Gelingande. Zikomo kwambiri. Your Excellency, Dr. Lazarus Makasi Chakwela, President of the Republic of Malawi,
Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Lucy, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Madaritso Wilma, MP, Minister of Education, all Cabinet Ministers here present, Mr. Mangani Katundu, Principal Secretary for Higher Education, Ministry of Education, Dr. Arkangelo Yambeni, Principal of Domasi College of Education, Dr. Elizabeth Meke, Principal of Narikure College of Education, Mr. Kazuhiro Tambara, Chief Representative, JICA Malawi Office, all government officials here present, members of the press, ladies and gentlemen, all protocols observed. Good afternoon. I'm greatly honored to be here today to celebrate the inauguration of Domasi College of Education and Narikure College of Education in the presence of Your Excellency, Dr. Lazarus Makasi Chakwela, State President of the Republic of Malawi. Thank you for your kind presence, Your Excellency. I'd like to thank the Ministry of Education for organizing this event and including the Narikure handover. The construction of Narikure was completed way back, but due to constraints on the college side to complete its part and various unforeseen circumstances, the handover was not done despite numerous efforts to do so. Your Excellency, Domasi College of Education is one of the landmark projects of Malawi. This project sought to expand and upgrade the college through constructing new facilities such as lecture hall, laboratories, library, and a dormitory, as well as providing necessary equipment. To this end, Japan decided to provide a grant amounting about 20 billion kwachas. As the Narikure College of Education, Japan and Malawi signed an exchange note in 2013, and Japan committed to provide a grant amounting to about 10 billion kwachas to facilitate the construction of the new college. Your Excellency, I strongly believe that education is a key for human dignity. As such, Japan has steadily promoted human-centered cooperation. Japan will continuously support Malawi's effort to achieve SDGs through quality growth and investment in people. These two projects are a good example of our determinations. Your Excellency, allow me to elaborate a Malawian story that of William Kamkwamba, which is well known in Japan. His life was transformed by a book he encountered in the school library. He got inspired such that at the age of 14, he built an electricity-producing windmill from scraps and spare parts. In his biography, William expressed his great appreciation to his teachers. Hence, education is a weapon to overcome difficulties and poverty.
Your Excellency, Malawi is a country with great potential. More than half of the population is under the age of 18, who will be a future driving force of economic development. In order to promote economic growth and create a society in which Malawi's youth can prosper and play an active role, Japan will spare no effort to cooperate for the empowerment of these future leaders. Japan and Malawi, as a peaceful nations, would like to work hand in hand together for economic development, peace, and stability. The Domashi and Narikure project are therefore not only symbolic of the bilateral cooperation between Japan and Malawi, but also demonstrate our commitment to promoting quality education as a tool for developing the capacity of the youth of this country. Your Excellency, to conclude my remarks, I'd like to quote the word of Mr. Tony Blair, former Prime Minister of the United Kingdom. During his tenure, he was asked what the 3 priority areas for the government are. And he said, first, education. Second, education. Third, education. I believe this is the same theory that Japan utilized to rebuild from the devastations after the World War II. I strongly believe that this can also be applied to Malawi. Pomaliza, penny penny. Chonde, kumbukirani. Tikuti. Choyamba, mapunziro. Chachiwiri, mapunziro. Chachitatu, mapunziro. Thank you very much for your attention. Tikomo kwambiri. Timbe sommanja ino. Tathokoza kwambiri. Sindifuna sokuti ndimasulire kwambiri fwa masulira kale. Anena kuti choyamba ndi maphunziro. Ndipo chachiwirinso ndi maphunziro. Ndipo chachitatu ndi maphunziro. Uthenga wawo unali pamene. Zikomo kwambiri tathokoza olemekezeka president kupitirira ndi programu iyi. Padakali pano ndikuita na Giring'ande ndi Ching'aning'ane iwowa kuti atisangalatse kumasana kuno. Eya. Agiring'ande. Ine aching'aning'ane. Eya. Eya. Lero tili pano. Tili pano inu kungomva kudaya kuti lero kuli a president. Ndiye. Eya. Bambo. Eya. Eya. Ndiye mwati kungomva kuti chani? Kungomva kuti kuli a president. Eya. Ndiye vice yawo. Eya. Inu ndawi yomwe kuvala blouse yakazana kumabwino. Kuvala blouse chichani? Kodi tuchimakhala chachikazi ngati wavala ni mkaziyo? Akavala mamuna. Ndi chachimuna tu.
Bambo. Eya. Panopa tili ndi a president. Chiliso ndiye vice president. Asanafike malo ano. Aenda tu malo awiri atatu. Anakafika ku stadium. Eya. Kuyendera chitukuko. Zasiposi. Komanso anakafika ku chipatala. Eya. Kuyendera chitukuko. Zaherefe. Anakafikanso kunsika. Kunsika. Kumene a president. Agulako karoti. Chonde a president. Amene ituti mutapira natu. Ndipo ine bwana president nimangodandaula kuti abale inu akangoima pa mabonzo eya palibepo changa. Bambo. Eya. Ya president makunyadirani. Chikunyadire inu ndi nzatu. Ndi anzatu. Inu ndi gatitili ndi nzatu ndi inu. Yes. Akakhala vice president. Brother in Africa. Yes. Brother leader. Eya. Ngani ya ikulu imene takumanirana siku la lero. Bambo tikambe. Yes. Kunena kuti tili ni maso mpenya. Yes. Malawi 2063 ngati dziko. Kuti tiyenda bwanji. Tiyenda nalo bwanji. Mmene mumuliza mbiri. Zimene zikwenya kuzichitike. Mchifukwa cha a president. Yes. Lero anaendera zitukuko zingapo mzomba muno. Choyambirira anapita ku stadium. Yes. Chifukwa mkatikati mwa masomphenya Malawi 2063. Muliso za sports. Za sports. Komanso anapita ku chipatala chimene akumanga. Zonse zitu akupanga ndi iwowa. Yes. Mkatikati mwa masomphenya Malawi 2063. Muliso ngani ya za umoyo. Lero tili panopa. Sitingakambeza umoyo. Sitingakambeza sports. Popanda nkhani ya maphunziro. Ayi. Maphunziro ndiye number 1. Number 1. Kuti sports yo iteke. Kuti zachipatala ziteke. Choyambirira ndi chani? Ndi maphunziro. Ndiye kumene kumasulidwa. Anthu amene amaphunzitsa ana ku secondary school. Ndikuti ndi kuno kudomasi. Komanso kunalikule. A president tikuthokozeni. Tikunyadileni. Chifukwa cha ubale umene muli nawo wabwino ndi anzathu aku Japan. Ubwino tu wakucheza bwino ndi anthu ndi umene uwotu. Lero atithandiza. Chitukuko chooneka ni maso. Ndiye tione kunalikuleko. Kunalikule amanga chilichonse. Sitingafotokoze chifukwa cha nthawi. Koma apo chibuilding cha makono. Icho building cha makono. Oti olokulowamo. Even ya principal akumasokonekera motoka. Amene akungoziziwa. Amene akumaziwa kuti nyumba itiyendemo chonchi. Ndi mabili dala amene anamangawo. A president tikuthokoza. Yes. Ndiye tipembeso. Chonde. Tipembeso aini ya Japan. Amene chikutenga chinthuchi. Watu wa Japan wajaikawa. Sikuti wao wandrama so wanazo chochita. Koma akuona kuti maphunziro ndotani. Ndiwofunikira. Chifukwa cha atithandiza. Ndiye tikuthokozeni so abale athu aku Japan. Yes. Mu malangulo achichewapo mpano tinakumvani. Munanena koyamba kachiwiri kachitatu. Mukatithokozerenso ku Japan ku Brazil. Ndipo sonafe tichiyankhule congratulations to you. Ndiye kuti chani? Zikomo kwambiri tathokoza. Ndiye tikupempheni anthu apano. Amene tachilandira. A principal ndi anthu wanu. Chonde tiye tisamaleni. Osati a president akabwera mwezi wa mmawa. Kupeza mouse palibepo. Ya computer. Kubwera mwezi wiki ya mmawa. Kupeza kuti ma socket. Palibe tiye tisamaleni chinthu chinthu. Tisamale zinthu ndi zathu. Zinthu ndi zathu izi. Komanso tipemphe makolo. Kunena kuti pano tikulimbikisana nkhani ya maphunziro. Nkhani ya maphunziro ndiyofunikira. Ifenso m'manyumba mutiyeni tiyawuze ana athu kuti chonde maphunziro. Ndiyofunikira. Timayambisaso ndife makolo. Kwalepheresa ana wa maphunziro. Kupezeka kuti mwana wangomera bere. Kumati ayiwa wakula. Ngati ukuna kuti wakula osakapeza banja bwanji. Kuyiwala kunena kuti berero. Sikuti lalapisa kumena pa mtima. Lamera pachani. Pamalo pache. Ikanakhala lamera. Berero sirina lakwise lamera pachani pamalo pache ikanakhala lamera mmutu tikanamusakasaka wachikwanja ali chosepo mnyamata kungomera ndevu nyamata mwakula katanini mwakula pitani mukakwatire munaonapo inu ndevu zikugula thumba la chimanga malingana ndi nthawi tingoti zikomo kwambiri. Another big hand, ladies and gentlemen.
Thank you very much, Singaningani and Geringandi, appreciating the development that we have and also emphasizing on the need to take care of the infrastructure. Thank you so much, Your Excellency. Next on the program, Your Excellency, as we are still in the celebratory mood, let me invite Honorable Madalitso Kambaua Wiri, my MP, Minister of Education, for her statement, and thereafter she's also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to address us. Thank you very much, Your Excellency. Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, the Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi, Your Excellency, Mr. Yauchi Oya, Ambassador of Japan to Malawi, and the JICA representative and other development partners here present. Honorable Nansem Doko, MP, Deputy Minister of Education, and all cabinet ministers and deputy ministers here present. Dr. Mangani Katundu, Secretary for Education, and all principal secretaries and government officials here present. Dr. Akengo Yambeni, Principal Domasi College of Education, Dr. Elizabeth Meki, Principal of Nalikule College of Education, members of staff and students of Domasi and Nalikule College of Education, the Vice Chancellor of the University of Malawi, and representatives of various higher education institutions and regulatory bodies here present. Allow me, Your Excellency, to stand on the protocols that were said earlier. I wish I could say my speech with so much comic and humor as Chinganingani and company did. Unfortunately, I don't have those skills. Good afternoon, mwaswera bwanji nonse. Tsiku lopambana kwambiri la lero. It is a great honor and privilege for me to stand before you today, Your Excellency, at this momentous occasion when Nalikule College of Education and the new infrastructure at Domasi College of Education, which has been constructed with support from the people and government of Japan through the Japanese International Cooperation Agency, JICA, are being handed over to you, Your Excellency, and the people of Malawi. My humble duty this morning, Your Excellency, is to request you to address the audience. However, before I do that, allow me to make a few remarks. Your Excellency, education is a cornerstone for our nation to realize its aspirations, and this has been ably alluded before I spoke. It is through quality education that we can realize the Malawi we all desire. A Malawi that is prosperous, inclusive, and sustainable. Thus, by constructing Nalikule College of Education and expanding the infrastructure at Domasi College of Education, we are taking significant strides towards realizing the Malawi we want. Malawi okomela tonse akozo kuteka. You may wish to know, Your Excellency, that these two institutions have played and continue to play a crucial role in producing teachers who will nurture the next generation of leaders, innovators, and professionals. Through the colleges, the Ministry of Education is realizing its vision, which is to equip students with knowledge, skills, and values necessary to be self-reliant and to contribute meaningfully to national development. Your Excellency, Sir, Domasi and Nalikule Colleges of Education are key players in the production of secondary school teachers
in the country. Having been there for some time, Domasi College of Education has produced a lot of secondary school teachers such that we can hardly find a secondary school in this country without an alumnus of this esteemed college. Over the years, Domasi College of Education could not realize its full potential due to lack of modern infrastructure, since it